maiv nzorng maiv luonx horngh, waaic laaix hlopv jauv. Meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc maiv hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh mangc piex zorqv wuonv loz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv nanv kouv yaac gaux sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh hnangv mbuo, mangc gaax maiv gengh ndortv njiec ndongc naaiv gorx. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzunc, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv, Ziouv dangh jaax. mienh gengh duqv njoux. Hiuv nyei fai mbuo maengc nangv haic, maiv hiuv njang hnoi corc se maiv maengc. Yesu sung buov cuotv jienv maengc, ih hnoi meih sienx gengh duqv njoux. Hiuv nyei fai kungx maaih i diuh jauv, jangx fai hepc sueih maiv gan gengh, jangx mingh taux dorh koi zoqc daaih, hepc mingh tin-dorngh duqv yietc liuz maengc. Hiuv nyei fai mbuo maengc nangv haic, maiv hiuv njang hnoi corc se maiv maengc. Yesu sung buov cuotv jienv maengc, ih hnoi meih sienx gengh duqv njoux. Ih hnoi meih sienx gengh duqv njoux. Tov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yaac lengc jeiv laengz zingh mv deix mienh lunx mienh baaux nzung oc, mbuo zuqc lui siqv nzueic nyei cuotv naaiv daaih baaux nzung bun yie mbuo muangx. Liuz yie mbuo duqv daaih bungx cuotv naaiv dienx taaih yietc zungv duqv muangx oc. Se laengz zingh. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv bieqc mienh muoz yaac zipv deix fin-saeng oc, laaih. O, zorqv yie oc, gorx-kaeqv, longx nyei haah? Longx nyei oc, laaih, longx nyei. O, zorqv yie fun taux mienh muoz oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc, yiem Esie bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor benx leiz-baaix hnoi lungh ndorm zanc nziouv nyei oc. A'hneiv zipv mbuo aengx nzuonx daaih, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, 6 hlaax 16, 2024 gorx-kaeqv. Zeiz nyei, buatc siepv gorx, ndau wuov, 6 hlaax lapv dorng loh, taux ndamv mi'aqv, gaengh duqv zoux hnyouv naaiv gaanv zoux siepv gorx ziangh hoc gengh dingc siepv haic. Hnangv nor gorx-kaeqv, norm ziangh hoc mbuo a'hneiv zipv fin-saeng oc, hnangv nor mbuo a'hneiv zipv fin-saeng aengx bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, aengx nzuonx daaih buangh doic. Jiex daaih wuov norm, i norm leiz-baaix borqv jienv gorngv taux auv oix zuqc zuangx nyei nyim se taaih, taaih nyei nyim. Hnangv nor ih muonz nor nzuonx taux nqox aqv. Nqox oix zuqc zuangx hnamv nyei nyim. Hnangv nor ih muonz zoux nqox nyei mienh baeng normh muangx longx oc. Fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh yie waac bun mienh muoz. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv oc. Ndorm-ndorm taux leiz-baaix hnoi hiuv duqv gorngv oix zuqc jiez sin nziouv nyei. Nui jienv m'zing jiez sin, maaih hitv baav nor haiz mv zeiz longc zaux yangh jauv, oix zuqc longc nqorngv yangh jauv, mv baac haiz a'hneiv gau, weic duqv buangh mienh muoz, yaac duqv juangc jienv taan Ziouv nyei waac, taan dongh wuov mbuo duqv hoqc hiuv daaih nyei za'eix bun muangx nyei mienh, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc benx ndau wuov hlieqv, nziouc hlieqv fai hlieqv corc hlieqv. Hnangv naaic longx hnyouv aengx duqv buangh mienh muoz doic oc. Zeiz nyei laaiv aac, ndau wuov ih muonz nor mbuo mangc jienv mbu'ziex nzitv forng yaac mangc jienv jangc dorn buonv aqv. Hnamv daaih dongh benx nqox wuov deix taux mbuo nyei buonc juangc jienv muangx. Zoux auv wuov deix nor, ndau wuov hnamv daaih mbuo oix mbuo nyei nqox duqv muangx deix waac, yie hnamv daaih nziex oix zuqc aengx muangx i buo nzunc nyei dorngx. Ndau wuov cingx daaih haih ziangx naaic nor, ndau wuov nyei zoux auv nyei mienh kuinx nqox oc. Ndau wuov nyei dorh seix cuotv mingh nziangc corc corc deix nqox. Ih muonz ov, meih benx ndau wuov meih nyei cong-mengh nyei lai-hnaangx fai cong-mengh nyei nyanc hopv bun taux mbuo yietc zungv benx jangc dorn nyei mienh. Yie hnangv nor taan bun mbuo mv baac mv zeiz gorngv yie yaac hiuv duqv longx haic, dunh yunh haic. Mv baac daaih liemh yie njaaux fih hnangv nyei, yietc zungv mbuo gorngv nyei waac naaiv liemh mbuo yie buo dauh benx jangc dorn nyei mienh juangc jienv hoqc, juangc jienv zuotc fih hnangv nyei. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng aengx jiez sin nziouv nyei bieqc taux naaiv daaih aengx mbenc jienv orqc, weic njaaux mbuo hmuangv doic orqc, mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nyei qangx nyei ziangh hoc dongh mbuo juangc jienv bieqc daaih lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx se mbuo hoqc taux wangc siangx nyei ndiouh orqc. Liuz naaiv deix caamx mbuo yiem da'nyeic diuh ndiouh oc. Yietc zungv mbuo maaih siec diuh ndiouh, mv baac ih zanc mbuo bieqc taux da'nyeic diuh ndiouh liuz aeqv, gorngv taux taaih caux hnamv. Taaih nyei wuov kang duqv jiex nyei aqv, nzunc naaic mbuo aengx mingh taux hnamv nyei. Hnangv nor mienh muoz tov chia sẻ oc, chia sẻ zatv fungx bun yietc zungv orqc, zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, fai mv zeiz zoux nqox deix duqv zatv fungx ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei auv, liuz bun ninh mbuo nyei auv aengx haih duqv koi daaih bun ninh mbuo nyei nqox duqv muangx deix. Weic zuqc se gorngv mbuo kungx muangx yietc bung, zuangx yietc bung nyei nyim hnangv ninh mv haih dunh yunh aqv. Mv haih dunh yunh hnangv nor, oix zuqc i bung zungv muangx, i bung zungv zuangx orqc. Auv yaac oix zuqc muangx, auv zuqc zoux auv nyei buonc. Nqox yaac oix zuqc muangx, nqox yaac oix zuqc zoux nqox nyei buonc. Mbuo cingx daaih haih benx hmuangv doic wangc siangx nyei ga'kaeqv. Zeiz nyei. Hnangv gorngv mbaix nduqc norm buoz hnangv nor fai zoux nduqc jieqv buoz nyei gong nor haaix daaih kouv deix lorqc, laanh daaih hniev deix lorqc. Bouh nyei daaih zuqc tengx jienv i jieqv buoz tengx jienv bouh, i jieqv zaux tengx jienv yangh nyei. Tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ bun ndo wuov mienh muoz doic fai dauh, ndo wuov mbuo jangx taux ninh mbuo hmuangv doic la'haaix fai, ninh mbuo hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo fai, oix bun Tin-Hungh nyei waac fai fin-saeng njaaux nyei kuv waac mingh taux ninh mbuo nyei hmuangv doic nor, tengx jienv chia sẻ bun ninh mbuo oc. Laengz zingh camv. Naaiv mienh muoz, bun mbuo zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh daaih benx hnyouv qaqv bun fin-saeng oc. Weic zuqc fin-saeng gengh oix zuqc longc qangx longc ziangh hoc baeqc baeqc gengh zien oc. Fin-saeng gengh longc qangx longc ziangh hoc baeqc baeqc nyei bieqc daaih taan naaiv deix cong-mengh nyei jauv, taan Ging-Sou nyei waac, taan naaiv deix jauv baeqc baeqc bun mbuo duqv zipv. Hnangv nor mbuo zatv deix fungx deix biangh oc, bun fungx deix mba'nziu, fungx deix biangh bun fin-saeng camv-camv nyei liuz aqv. Duqv 100 norm mba'nziu nor bun fin-saeng 30 liuz aqv. Ga'kaeqv caux yie yietc dauh nongc 10 norm duqv, mbuo zoux nyei gong zoqc, hnangv nor mbuo nongc 10 norm duqv oc. Gaux aqv, ga'kaeqv 10 norm aqv. Zungv camv loh laah naaic, zungv camv aqv. Baeqc duqv. Naaiv ga'kaeqv mbuo buangh deix dien mienh muoz, mienh muoz. Jiu tong deix bieqc daaih oc, jiu tong deix mangc gaax, dongh jiex daaih mbuo auv nyei buonc duqv zuangx nyei fai? Mbuo duqv zuangx hnamv, tov zuiz, mbuo duqv zoux m'sieqv dorn zoux auv mienh duqv zuangx taaih nyei nyim njiec fai? Ga'kaeqv yie buatc i norm leiz-baaix jiex daaih, aav mueiz ninh zuangx taaih nyei nyim biei camv nyei. Zuangx taaih nyei nyim biei camv nyei, zoux biei gih haiz hnyouv mbokc mbokc youh, maaih hnyouv qaqv. Liuz hnangv naaiv nor ih muonz yie muangx liuz, mv zeiz ih muonz muangx liuz zoux lorqc, mv baac ih muonz liuz aengx muangx liuz aengx jaa deix mangc gaax, o, mbuo m'jangc dorn hnangv haaix nor oix zuqc zuangx haaix nyungc hnamv nyei nyim njiec, hnangv naaiv nor mbuo yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc zuangx mbuo nyei buonc liuz mbuo cingx daaih hnangv nor haih bun mbuo nyei hmuangv doic dunh yunh orqc ga'kaeqv. Longx haaix laac laah, aa Meix naaic daaih hiuv duqv ninh daaih maaih nduov wuov cong-mengh camv, ninh hiuv yaac taaih ninh nyei jangc dorn yaac taaih meih naaiv longx haaix laac laah. Se naaiv nduov wuov laah, nduov wuov dorh faam oc, dorh faam jiem orqc. Dorh faam jiem nduov wuov leiz-leiz mienh naaiv, liuz dorh faam jiem fai faam si naaiv. Dorh lauh deix mv buangh meih aqv, buangh meih mv nangc bieqc naaiv, haih jangx taux meih oc. Zungv juangc jauv mingh ga'sie deic-bung liuz juangc jauv yiem naaiv Taiv deic, mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, buatc yietc dauh dorc za'gengh hnamv Ziouv, za'gengh haih zoux Ziouv nyei gong camv haic. Yaac laah aengx zanc daaih nduov wuov dorh Yienh orqc, dorh Yienh hnangv lingc yiem naaiv gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc, mbuo camv ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun yaac tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei. Ninh gorngv tov Ziouv tipv qaqv bun mbuo. Se maaih camv dauh nyei orqc, ลุงดอกไม้กับคำคม yiem naaiv, วราพร แดนเทิดไทย yiem naaiv, Bill Meix yiem naaiv orqc, camv dauh nduov wuov, benx camv dauh nduov wuov ลูกฟุก oc, ลุงวัฒนะ zingh oc, ลูกฟุก ลุงวัฒนะ maaih camv dauh nyei dorh liuz lakv yiem naaiv. Laah mangc gaax maaih haaix dauh fai? Fih hnangv nyei oc, orqc, dorc Meix Zoux Panh yiem Meiv Guoqv wuov yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, naaiv dauh dorc fih hnangv nyei zanc-zanc mv guangc mbuo dienx taaih orqc, caux naaiv naaiv oc, dorc Meix Zoux orqc, aengx caux jienv naaiv dauh dorc oc, wuov Naaiv Zoux orqc, Yangh, naaiv dauh dorc yaac fih hnangv nyei zanc-zanc bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh camv oc, laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv liuz maaih ziex dauh orqc, Zienh Fuqv nor orqc, yiem naaiv Janx-Zei Deic-Bung ninh gorngv zorqv yie fin-saeng mbuo oc, fih hnangv nyei orqc. Naaiv dauh Naaiv Zoux dorc gengh orqc, ninh zanc-zanc bieqc naaiv Naaiv Zoux Yangh orqc. Qiex Mbuo Nutv yaac fih hnangv nyei oc, gorngv zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng yaac aengx zorqv yie bun taux dauh dauh oc. Nor วราพร แดนเทิดไทย yiem Lauv Sipv jiu-baang. Duqv daaih taux mungv naaiv orqc, lauh aqv, mv duqv faaux Lauv Sipv jiu-baang orqc. Dauh dauh longx nyei fai oc? Yiem Lauv Sipv laangz duqv a'hneiv oc, duqv a'hneiv mbuo mv duqv buangh doic yiem wuov leiz-baaix dorngx, mv baac buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc, duqv juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv ga'kaeqv. Laanh maaih dauh yiem naaiv daaih ninh mbuox daaih heuc Bill Meix mv bei lorqc, mv zeiz Bill Meix mv bei lorqc. Ninh yiem naaiv oc, benx Janx-Zei mienh, buatc bun duqv nduov wuov heuc qaqv daaih bun duqv biangh daaih laengz zingh oc. Aengx caux jienv dauh Dangc Orn oc, Dangc Orn ninh gorngv zorqv yie fin-saeng mbuo oc, yietc zungv ninh gorngv tov Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun tipv qaqv laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh แสงสว่างนำทาง orqc, ninh gorngv ninh fiev benx Janx-Taiv waac, hnangv naaiv Taiv deic mienh ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, laengz zingh oc. Aengx caux dauh สุธาทิพย์ fai Meix orqc, จันทร์วัฒนา naaiv jiex mbuo Janx-Taiv mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yaac maaih dauh Meix Naa Naa yiem naaiv orqc, maaih camv dauh nyei. Zuqc bun heuc qaqv zinh jangx laanh maaih gorngv heuc qaqv naaiv nduqc za'gengh bun daaih lopc-lopc camv nyei oc. Nza'heix fin-saeng nyiex jienv mingh zoux leiz-baaix naaiv da'kouv haic lorqc. Mv zeiz kouv, a'hneiv hoc njien-youh haic oc. Laanh mangc maaih dauh fai mangc. Fih hnangv nyei oc, naaiv orqc, Dix Porn Saac orqc, Ka'yangh fin-saeng oc, yaac duqv bieqc daaih daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, zorqv yie bun Dix oc, baengh orn nyei saah orqc, wuov mbuo nyei mienh nyei fin-saeng yiem naaiv orqc, mv baac ih zanc duqv mingh caux Janx zoux gong yiem Janx nyei jiu-baang. Mv baac ninh gorngv orqc, Ka'yangh fin-saeng gorngv, zuov dingc hnoi ninh aengx oix nzuonx daaih caux mbuo mienh zoux gong nor, zuov jienv nyei oc, Ka'yangh fin-saeng orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc, zoux auv nyei mienh aac, tov meih mbuo fiev deix nzaangc bieqc daaih mangc gaax, jiex daaih meih mbuo duqv muangx liuz zoux auv nyei mienh nyei buonc zuangx nyei nyim, meih mbuo duqv zoux deix haaix nyungc fai? Meih mbuo duqv zoux cuotv yiem mbuo nyei hmuangv doic, zoux cuotv bun taux meih nyei nqox fai? Jiu tong deix oc, jiu tong daaih liuz, zoux cuotv liuz, zuangx liuz naaiv nyim, yaac duqv buatc haaix nyungc cuotv daaih orqc, buatc haaix nyungc nyei biouv cuotv daaih, buatc haaix nyungc nyei luangh orqc, buatc haaix nyungc nyei pou cuotv daaih orqc. Hnangv naaiv nor se tov jiu tong deix oc, tov jiu tong deix weic bun mbuo haih duqv caux jienv orqc laanh ceng Ziouv Tin-Hungh orqc, ga'kaeqv. Laanh dauh ndau wuov สุธาทิพย์ fai Meix จันทร์วัฒนา naaiv ninh gorngv ninh siang-daaih oc nor, haiz zipv oc, benx yietc dauh siang-muoc oc. Ba'lopc daaih buangh mbuo ninh gorngv, daaih ninh duqv buangh mbuo naaiv. Hnangv daaih jiex daaih wuov ninh buangh dongh ndau wuov mbuo jiex liuz mv bei fai siang-buangh benx gengh hiuv. Se laengz zingh oc. Caux dauh Dangc Waanh Baan oc, Dangc Waanh Baan ninh gorngv daaih, o, ninh fiev daaih yie doqc mv nangc cuotv, tov zuiz oc. Caux dauh Bienh Da'gueix oc, ndau wuov Bienh Da'gueix yiem ndau wuov, ninh yiem haaix norm jiu-baang nor laaix, Bienh Da'gueix la'kuqv niaa? Bắc Sơn oc. Bắc Sơn oc, yiem Bắc Sơn jiu-baang aqv. Ninh benx dauh muonz muonz daaih hnamv haic Tin-Hungh. Caux dauh ndau wuov Meix Zou oc, Bienh Meix Zou ninh gorngv haiz aengx duqv buangh oc. Mienh muoz yietc zungv laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux dauh ndau wuov ga'naaiv benx Meix Muic Baan fai lorqc, bun duqv mbuo deix daaih. Aengx caux dauh Nyienc oc, Nyienc fai Nyienc, bun Nyienc benx leiz mienh yiem naaiv, laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv laaix. Maaih camv dauh nyei laaix. Dangc ndau wuov Tong Kuon fin-saeng oc, fin-saeng aac, tov Tin-Hungh dorh jauv laaix duqv buangh doic fai se gorngv Tin-Hungh mv zeiz aqv. Se laengz zingh camv. Ga'kv a'jangv dauh Dangc Wuonh Paan ninh gorngv, daaih yie mbuo mienh zeiv laangz oc. Laengz caux jienv Paan Da'guei oc. Naaiv dauh gorx ninh gorngv, fin-saeng aac, fin-saeng dangv jienv muangx oc. Fin-saeng aac, ih muonz oc, dangv jienv muangx weic zuqc m'jangc dorn, m'jangc dorn nyei buonc hnangv nor, dangv jienv muangx oc, dangv jienv muangx. Aengx caux jienv nyei dauh youz oc, hnamv haic nyei youz oc, Paan Lu oc, Paan Bikv oc, Paan Lu Nzengc oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih mangc mbuo oc, hoqc gong, longc hnyouv oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc, Tin-Hungh ceix fuqv. Fin-saeng aac, fin-saeng lengc jeiv nyei duqv mangc jienv buatc dauh baav nyei fai bun fin-saeng gorngv deix dien waac fai zipv deix baav mienh muoz. Yie mv nangc zimh ndau wuov bun meih mbuo i dauh ndau wuov zimh gauh ndau wuov nyei gauh muonc deix, nyei longc deix ndau wuov ziangh hoc zaah mangc yie nyei mbaih daaih nyei waac nor, a'hneiv duqv zipv mienh muoz oc. Maaih haiz gorngv maaih siang nyei mienh bieqc daaih ndau wuov nyei, laai aac, meih gorngv Bikv naaic mv zeiz wuov Fingv wuov fai? Benx Fingv wuov dauh fai ganh dauh orqc? Mv zeiz. Bikv naaic dongh wuov Baaux Nzung Liouc wuov dauh fai? Zeiz nyei oc, Baaux Nzung Liouc nyei wuov jiex. Haiz ninh gengh maaih zingh nyeic haic. A'hneiv oc. Tin-Hungh gengh bun meih maaih sing qiex baaux nzung kuv muangx gau. Meih nyei qiex baaux nzung nyiemz nyei, yaac haiz orn duqv hnyouv camv, lengc jeiv nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei nzung. Longc hnyouv duqv bieqc daaih caux jienv lomh nzoih juangc hoqc oc. Fih hnangv nyei, dorh naaiv zoih oc, dorh naaiv zoih oc, se lorh, a'naaic nyei maa yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, hnamv jienv gorngv, mv lauh haih duqv buangh fai gauh kaeqv. Se gorngv naaic Tin-Hungh dorh jauv nor haih duqv buangh mbe lorqc. Laanh naaiv zien naaiv wuov, mbuo gorngv singx ziangh baaux nzung daaih ninh mbuo heuc Paan Luc fai? Paan Luc. Paan Luc. Naaiv daaih liuz lorqc, ninh fiev daaih ninh gorngv, fiev bieqc janx-nzangc oc, zorqv yie fin-saeng mbuo buo dauh ninh gorngv, dongh ih muonz fin-saeng njaaux sieqv, njaaux taux wuov auv-nqox nyei jauv oc, ninh gorngv สามีภรรยา, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, laengz zingh oc. Daaih liuz lorqc aac, lauh deix mv duqv buatc dorc, hiuv duqv gorngv ih zanc mv douc wuov yiem laamz hnangv nor fai sin tong zinh ndaangc buatc maaih baengc kouv hiuv duqv ih zanc longx fai hnangv nor, mbuox dien oc, mbuox dien. Da'yietv mbuo daux gaux weic, da'yietv mbuo daux gaux weic dorc. พัชริน yiem naaiv oc, พัชริน se banh bun norm heuc banh ziu deix naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh camv oc, ziouc bun nuqv yiem naaiv, laengz zingh camv. Bikv ninh fiev nzaangc daaih gorngv yietc zungv nyei ziangh-laangc se bun Tin-Hungh oc, hnamv yietc zungv fin-saeng oc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh Bikv oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, a'hneiv haic oc, zipv mbuo yietc zungv duqv bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih mbuo aengx borqv jienv ih muonz nyei oc, ih muonz nyei hoc dauh wangc siang, hmuangv doic wangc siang nyei ndiouh liuz mbuo bieqc taux da'nyeic norm ndiouh liuz aqv, mbuo bieqc taux naaiv zoux nqox nyei buonc dongh mbuo oix zuqc zoux se oix zuqc hnamv, hnamv mbuo nyei auv hnangv naaiv nor. mbuo longc deix ziangh hoc hnangv naaiv ndaangc oc, buangh deix mienh muoz liuz dangh maaih qangx mbuo gunv fiev fiev deix oc. Jangx yie naaic nyei waac mbuo mv gaengh duqv fiev deix zoux auv nyei mienh aac, meih mbuo duqv muangx liuz, meih mbuo duqv zuangx deix hnyouv nyim njiec, dangh fiev daaih oc, fiev daaih mborqv bieqc naaiv daaih liuz jiu tong deix doix laanh mbuox laanh oc. Liuz mbuo duqv zoux cuotv nyei yaac maaih deix haaix nyungc biouv cuotv daaih, dangh mbuo aengx zuonx daaih aengx buangh deix mbuo mienh muoz oc. Se gorngv meih mbuo fiev daaih nor, dangh mbuo aengx nzuonx buangh. Liuz aengx jeiv nyei norm ziangh hoc, fin-saeng aac, tov fin-saeng daux gaux weic oc, i dauh dongh ndaangc fin-saeng daux gaux nor, tov naaic daaih fin-saeng nduov wuov, ih hnoi benx nduov wuov die nyei hnoi yiem nduov wuov Meiv Guoqv oc. Zeiz nyei, ih hnoi benx lengc jeiv nyei hoc taux die nyei hnoi. Jiex daaih hmz hlaax se benx taaih ginx maa nyei hnoi. Luoqc hlaax naaiv se benx nduov wuov taaih ginx fai jangx taux die nyei hnoi. Oix gorngv nduov wuov nyei baengh orn fai longx hnyouv fai nduov wuov laengz zingh zieqv taux yietc zungv benx die nyei mienh. Gunv mbuo ih zanc benx jienv die, benx jienv ong, fai aav lamh deix benx aqv, nduov wuov mbuo maaih jienv m'sieqv dorn maaih jienv gu'nguaaz yiem sin aqv, mbuo mv lauh duqv benx die aqv, se zorqv yie bun taux yietc zungv benx die nyei mienh. Nduov wuov laaix zuqc buatc dauh Melissa oc, Melissa, ninh ziouc mienh ninh fiev daaih gorngv baengh orn nduov wuov die nyei hnoi yiem nduov wuov Meiv Guoqv naaic, laengz zingh oc, meih mbuo daaih naaic se mbuo duqv hiuv. Dangh fin-saeng mingh zoux leiz-baaix nor hnamv daaih zuqc mbenc deix die nyei gong buonc yiem haaix jiu-baang. Hnangv nor nor, ih hnoi benx die nyei hnoi se juix oc, juix baengh orn, juix Tin-Hungh nyei baengh orn bun taux dauh dauh zoux die nyei mienh oc. Tov mbuo dauh dauh zoux die mienh duqv zipv baengh orn, duqv zipv orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh zoux die nyei mienh oc. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc mbuo tov fin-saeng oc daux gaux weic naaiv deix i norm hoc dauh. Da'yietv dauh se Sai Yunh oc, Sai Yunh Gux, ninh sieqv duqv heuc daaih mbuox gorngv tov daux gaux weic oc, ninh nyei maa ziangh ga'naaiv yiem ga'sie mbuoqc gu'nyuoz nor, ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv yie ndiev zingh maaiz hnamv jienv siepv siepv naaiv oix paaix nor nor, tov daux gaux weic oc, janx-morc haih tengx paaix duqv orqc. Liuz laengz jeiv nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mv deix weic paaix hnangv yaac daux gaux weic gux jangx zipv sienx i norm leiz-baaix hnangv, yaac gengh yie duqv mingh buangh, duqv mingh ndau norm gong buangh ninh, gux gengh zien a'hneiv dongh hiuv duqv taux Tin-Hungh. Ninh zungv gorngv taux gorngv, o, ninh hiuv duqv taux Tin-Hungh liuz ninh aengx maaih fu'jueiv juqv siec dauh fai mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh oix bun ninh fu'jueiv daaih hiuv duqv taux Tin-Hungh nor. Naaiv gengh benx mbuoqc horngh haic jauv bun cing gorngv gux gengh hiuv duqv taux Tin-Hungh oc. Nor tov daux gaux weic naaiv oc, Sai Yunh oc. Aengx da'nyeic dauh se Ziouv Yienh Dorh oc. Ninh yiem Namh Gorqv laangz oc. Ninh mbuo yiem Namh Gorqv laangz se maaih nduqc buonc hnangv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac buangh ziex nyungc nyei ging-borqc nyei jauv fai buangh ziex nyungc nyei jauv hniev nyei weic ninh mbuo. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx yaac lengc jeiv nyei aengx daux gaux weic ninh nyei zaux oc. Jiex daaih ninh gorngv ninh nyei zaux yiem ninh nyei jaan aeqv, mun daaih, yangh mv nangc duqv jauv nor nor tov daux gaux weic oc. Hnangv nor nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic. Laah maaih dauh naaiv ninh kuv loc fiev daaih, dauh nduov wuov heuc nduov wuov Feix Nyaanh oc, Dangc Feix Nyaanh oc. Ninh gorngv tov daux gaux weic daaih buonv-sin nyei baengc, buonv-sin nyei baengc oc. Ninh gorngv duqv 2 hnyangx nor, butv daaih duqv 2 hnyangx, hnamv daaih buonv-sin nyei baengc nor, hnamv daaih fin-saeng hiuv nyei nor gorngv taux haaix nyungc baengc, benx sieqv dorn nyei baengc nor. Nor tov Tin-Hungh tengx. Yie buatc nduqc dauh hnangv duqv heuc daaih tov tengx daux gaux naaiv maaih dauh. Ok, laengz zingh oc, deix mbuo daux gaux weic. Feix Nyaanh Dangc nor oc. Feix Nyaanh Dangc. Ok, mbuo gamh hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm benx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih muonz benx Taiv Guoqv, Laauv Guoqv caux Janx-Zei Guoqv nyei ziangh hoc. Yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv se weic Ziouv Tin-Hungh corc bun maengc yie mbuo. Tin-Hungh yaac bun qangx yie mbuo. Tin-Hungh yaac hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Meih yaac nyaangc jienv yie mbuo mv dingc yie mbuo nyei zuiz ei yie mbuo mouz laanh mienh zic duqv caux puix duqv nyei. O laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih maaih naaiv nyungc cien, bun yie mbuo haih bungx laangc nyei souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, juangc jienv muangx, juangc jienv taan Ziouv nyei cing-nzengc doz. Mv zuqc gamh nziex gorngv Ziouv oix siou yie mbuo nyei maengc weic yie mbuo maiv cing-nzengc, weic Ziouv Yesu nyei bu nziaamv fioux yie mbuo nyei ziangh maengc cing-nzengc daaih, yie mbuo ziouc maaih buonc heuc meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Zaangc Diex aac, ih muonz ndaangc yie mbuo oix jiez gorn borqv jienv hoqc taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh da'nyeic diuh, yie mbuo tov juix yie mbuo nyei muoz-doic bun Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv dauh se Sai Yunh Gux. Ziouv aac Ziouv, ninh cuotv seix daaih yiem norm baamh gen dingx laaih yangh dorngc jauv, yiem pien Ziouv nyei njang, pien Ziouv nyei zien leiz lauh haic aqv. Yiem faix nyei taux gox nzengc, mv baac corc maiv zaih jiex ndaangc. Tin-Hungh yaac bun jienv qangx ninh duqv buatc Ziouv nyei njang, duqv fungx ninh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc ninh maaih mun yiem ninh nyei ga'sie, ga'sie mbuoqc ziangh ga'naaiv, dongh ndie-sai qiemx zuqc paaix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx wuov dauh gux bun ninh nyei sienx fim wuonv nyei yiem Ziouv Tin-Hungh, bun laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ndie-sai zaah duqv cuotv ninh nyei baengh-gorn daaih qiemx zuqc paaix. Tov Ziouv yaac dorh jienv ndie-sai nyei m'zing, dorh jienv ndie-sai nyei cong-mengh, dorh jienv ndie-sai nyei buoz, bun ninh mbuo paaix duqv horpc, yaac ndau wuov horpc zuqc gaatv cuotv nyei, horpc zuqc zorc nyei dorngx yaac zorc duqv zuqc, yaac bun gux nyei sin zaangc henv nyei haih diev duqv mv norm qangx, yaac bun zuqc nzuih haih longx siepv nyei bun ninh aengx duqv longx henv daaih, yaac bun ninh nyei muoz-doic, bun ninh nyei hmuangv doic fu'jueiv guaav fun buatc taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en yiem ninh nyei maengc benx dang aengv cuotv bun ninh nyei mienh muoz-doic aengx duqv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh hnangv ninh nor oc. Ziouv aac, bangc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Jiex mingh yie mbuo aengx jangx taux mv dauh dorc, Jouh Yienc Dorc, yiem naaiv Namh Gorqv laangz. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh maaih jaan nyei baengc dongh wuov hoic zuqc ninh daaih lauh ndaauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mv dauh dorc bun ninh jaan mun maaih jaan nyuotv fai, jaan soqv jienv mingh fai, jaan zoux gong mv doix-diuc fai, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh nyei jaan haih zoux gong longx henv daaih, qiemx zuqc mingh buangh haaix dauh ndie-sai fai nyanc haaix nyungc ndie fai longc haaix nyungc za'eix fai, tov Ziouv ganh dorh jauv yuonx jauv oc. Setv mueiz yie mbuo jangx taux Feix Nyaanh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh nyei buonv-sin zien-zien nyei baengh gorn yiem haaix, dongh haaix nyungc zoux cuotv bun ninh sin zaangc maiv wangc siangx daaih duqv ndongc mbu'ziex hnyangx fai, mv baac Ziouv hiuv Ziouv buatc. Yie mbuo mv bieqc hnyouv ninh nyei baengh gorn, mv bieqc hnyouv ninh nyei jauv-louc, yaac mv haih tengx ninh zorqv ninh nyei baengc mv cuotv, yaac mv haih tengx ninh zorc ninh nyei baengc longx. Mv baac Ziouv haih, weic zuqc Ziouv ganh nyei buoz zeix daaih, Ziouv ganh nyei m'zing, Ziouv ganh nyei cong-mengh gapv nyungc-nyungc yiem ninh nyei sin zaangc benx yietc laanh mienh daaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, Ziouv ganh buatc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh guangc ninh mbuo nyei zuiz bun ninh mbuo. Se gorngv yiem ninh mbuo nyei maengc maaih haaix norm dorngx ziqc zuiz Ziouv, haaix nyungc mv puix fai bun haaix nyungc aapv eix gunv zuqc fai, tov Ziouv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac tengx ninh mbuo tipv sienx fim camv-camv nyei faaux bun ninh mbuo souv wuonv, bun ninh mbuo sienx wuonv, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei sin zaangc fai ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, yaac maiv aqc jiex ndaangc bun Ziouv Tin-Hungh, yaac maiv bun Ziouv Tin-Hungh dingh njiec Ziouv nyei hnamv bun ninh mbuo. Yietc nyungc yaac mv maaih dongh haih nqaeqv duqv yie mbuo caux Ziouv Tin-Hungh aqv. A'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih naaiv nyungc cien oc. Ziouv aac, yie mbuo oix juangc jienv kauv hoqc taux ih muonz nyei houx-dauh. Tov juix yie mbuo, yie mbuo dauh Ziouv nyei bou, yaac caux jienv yietc zungv baeqv lengh nyei mienh muoz-doic yiem naaiv juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc bun Ziouv Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo oc. Dorh zieqc meih, ceng meih, taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yie taan oc. Zorqv yie bun taux yietc zungv mienh muoz-doic oc. Hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc mbuo haih ginv longc zoux ziex nyungc, dongh yiem Taiv deic, Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv nyei, meih mbuo ziangh hnoi buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, dongh mingh buoqc zaangc Ziouv wuov deix, se duqv buoqc zaangc Ziouv hmuangx aqv. Dongh mv duqv buoqc zaangc Ziouv mingh zoux gong fai mingh haaix, mv hitv ndaangc dingh njiec oix bueix njormh, mbuo yaac duqv zorqv ziangh hoc daaih caux jienv muangx, naaiv se longx haic. Laengz zingh meih mbuo siev nyei ziangh hoc. Yiem Meiv Guoqv nor, dongh wuov bieqc daaih muangx mv deix nor, mbuo yaac oix zuqc jiez sin nziouv nyei, hnamv daaih ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac gorngv, ndau wuov nyei jiez sin nziouv nyei norqc, ndau wuov duqv gaeng nyanc fai mv piatv ndau wuov nangh nzung, dongh wuov lueic nyei norqc zuov bueix aan jiez sin daaih nor, maaih nyei gaeng, maaih nyei nangh nzung naaic, jiez sin nziouv nyei norqc mingh zorqv nyanc nzengc mi'aqv nor, mbuo daaih mv maaih aqv, mbuo daaih mv duqv, oix zuqc diev hnyouv sie. Se longc hnyouv dongh wuov jiez sin nziouv wuov deix, yie ganh se mv zeiz yietc dauh guenx jiez sin nziouv nyei mienh. Yie nzengc yiem hmuangx liuc leiz gong nor, lungh ndorm nor benx aqc deix bun yie. Mv baac laengz zingh meih mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic, jiez sin nziouv nyei daaih mbienx jienv oc, yaac juangc jienv bun hnyouv qaqv doic. Naaiv mbuo borqv jienv yiem taux dongh mbuo duqv jiez gorn daaih hoqc taux siec diuh hmuangv doic nyei wangc siangx ndiouh. Jiex daaih mbuo longc i buo norm leiz-baaix gorngv jiez gorn waac liuz aeqv, gorngv taux auv hnangv haaix nor taaih nqox yiem dorng jaa nyei jauv, weic ceix wuonv mbuo nyei dorng jaa nyei wangc siangx ndiouh. Mbuo duqv mangc jiex daaih gorngv yietc zungv maaih siec diuh, maaih siec diuh dongh wuov tengx mbuo zaangv hmuangv doic nyei wangc siangx nyei jauv. Mbuo duqv jiez gorn yiem gorngv taux sienx fim, jiex daaih mbuo gorngv taux hnamv caux taaih. Liuz aeqv, ziangx mingh nor mbuo borqv bieqc ndongc wuov jiu tong. Liuz aeqv, mbuo mangc taux gong-bou, bun jaiv la'nyauv nyei sic. Da'luoqc diuh ndiouh se ndongc wuov hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux zinh nyaanh, liuc leiz zinh nyaanh, longc zinh nyaanh, siou goux zinh nyaanh yiem hmuangv doic nyei jauv, hnangv nor haih ceix duqv wangc siangx nyei cien yiem mbuo nyei jaa. Nqa'haav laai wuov kang, nqa'haav laai wuov diuh ndiouh se gorngv taux hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux guangc zuiz yiem dorng jaa nyei jauv. Mbuo oix ih muonz se mangc taux Ging-Sou nyei waac, mangc taux Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor hatc. Ging-Sou nyei waac se maaih porv mengh, maaih njaaux, maaih hatc caux maaih donv mbuo baamh mienh. Mbuo oix mangc taux Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux caux hatc nqox, dongh benx nqox nyei mienh fai zoux nqox nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. Gorngv taux auv se maaih ziex yiemc auv, mv baac Ging-Sou gorngv nyei waac se hnamv taux ganh nyei auv. Meiv Guoqv nyei waac gorngv taux mv joux waac nor gauh nangv deix mbuo nyei, Meiv Guoqv nyei waac nor heuc firm marriage foundation. Mbuo mienh nyei nor mbuo gorngv taux dorng jaa wuonv nyei gorn-ndoqv, se oix zuqc maaih hnamv caux maaih taaih. Hnangv mbuo duqv buatc taux maaih yietc nyungc peix fuc haic nyei nyim yiem dorng jaa gu'nyuoz. Naaiv nyungc nyim se mbuo zuangx hnamv mbuo duqv siou taaih, mbuo zuangx taaih mbuo ziouc duqv siou hnamv. Yiem naaiv mbuo nyei dorng jaa nyei jauv, se gorngv mbuo maiv zuangx, mbuo ziouc maiv haih duqv siou. Mbuo zuangx dorngc, mbuo siou daaih yaac mv doix hnyouv. Hnangv naaic mbuo zuqc zuangx duqv horpc nyei nyim liuz, mbuo ziouc duqv siou. Dorh mbuo mangc taux hnamv naaiv gengh maaih qaqv hlo haic. Dorh mbuo daaih beiv mangc taux mbuo nyei cie, mbuo nyei biauv. Biauv naaic ninh oix duqv douz, oix duqv dienx bieqc daaih longc. Mbuo oix zuqc norm-norm biauv oix zuqc borqv bieqc ndau wuov domh dienx nyei gorn. Mbuo zuqc borqv bieqc domh dienx nyei gorn liuz, taux ziangh hoc mbuo qiemx zuqc bungx douz zieqc, benx dang fai benx zouv nyanc zouv hopv fai bungx njang nyei dang fai, mbuo cingx daaih haih maaih dorngx bungx duqv zieqc. Se gorngv mbuo maiv ndau wuov borqv bieqc ndau wuov domh douz nyei gorn, mbuo ndongc haaix oix longc douz ninh yaac mv duqv, ninh yaac mv maaih. Yaac aengx beiv taux mbuo nyei cie, mbuo nyei cie naaic mbuo maaih ziex nyungc janx fai dongh wuov cie-zaangc tengx mbuo gapv mbuo nyei cie, tengx mbuo zoux cie daaih bun mbuo niouv. Mbuo yaac oix zuqc din youh. Se gorngv ndau wuov cie ndongc haaix siang, cie ndongc haaix nzueic, ndongc haaix longx, youh nqaai, mbuo yaac mv haih noic duqv ninh zieqc tov zuiz. Mbuo yaac mv haih noic duqv ninh zieqc. Ndau wuov mbuo yaac mv haih noic duqv ninh mingh. Mbuo yaac mv haih noic duqv ninh zoux gong dongh wuov horpc zuqc zoux nyei gong. Hnangv naaic mbuo mangc taux seix zaangc nyei jauv dorh daaih beiv mangc taux hnamv ndongc haaix longc jienv, se hnangv mbuo qiemx zuqc dienx bungx douz zieqc yiem mbuo nyei biauv. Beiv taux cie nor, mbuo qiemx zuqc youh dinh jienv mbuo nyei cie cingx daaih haih bungx duqv ninh zieqc, bungx duqv ninh zieqc daaih ninh cingx daaih haih mingh. Youh naaic yaac fih hnangv nyei, ninh maaih ziex setv youh. Se gorngv mbuo dinh zaanc nyei youh nor, cie naaic maiv henv, mienh muoz gunv seix mangc. Se gorngv mbuo dinh ndau wuov youh jaaix nor, ndau wuov mbuo njiec buonv gauh camv. Mv baac jaaix nyei youh naaic ninh gauh ging, ninh buov duqv gauh lauh, liuz aeqv, tengx cie gauh henv, liuz yaac tengx cie ndau wuov hnyangx-jeiv aengx gauh lauh ndaauv mingh. Se gorngv mbuo dinh zaanc nyei youh nor, ninh nqaai siepv, ninh buov nqaai siepv liuz yaac cie loz daaih nor ninh mv nangc henv. Hnangv naaic mbuo pou-tong mbuo hungh hec nyei dorh ziex nyungc daaih beiv taux longc jienv nyei jauv nor maah. Yie dorh mbuo daaih mangc taux beiv taux longc jienv nyei jauv. Ndau wuov hnamv se maaih naaiv nyungc qaqv, hnangv yietc norm biauv qiemx zuqc nyei douz, liuz hnangv yietc norm cie qiemx zuqc nyei youh, dinh jienv cingx daaih haih bungx duqv zieqc, cingx daaih haih niouv duqv, cingx daaih haih zoux gong. Se gorngv mbuo aengx mangc, aengx beiv mangc gauh fatv deix, mangc taux mbuo nyei phone, mbuo nyei cell phone fai mbuo nyei điện thoại, ninh maaih ziangh hoc haih nqaai nyei. Mbuo yiem deix mbuo longc camv longc zoqc. Se gorngv mbuo longc camv longc maac nor, lengc jeiv nyei longc Facebook nqaai siepv jiex. Dongh wuov longc Facebook, longc YouTube, bungx YouTube, mangc Facebook nor, ndau wuov mbuo nyei, ninh longc douz gauh camv, zoux bun mbuo nyei phone ninh nqaai gauh siepv. Liuz mbuo daaih oix zuqc aengx jaa douz, oix zuqc dorh mingh ndau wuov nyei topv jienv douz-gorn aengx jaa douz. Mv zeiz nor mbuo longc siepv longc camv ninh daaih nzengc siepv. Pou-tong nyei hungh hec tengx mbuo bieqc hnyouv. Yie yietc dauh yie njaaux yie gorngv nyei jauv nor, yie oix dorh fangx zeiv, dorh nyungc zeiv daaih tengx bun mbuo nqorngv-famv bieqc hnyouv. Weic hnangv nor Yesu ninh njaaux mbuo, Yesu ndau hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh nyei cong-mengh gengh zoqc haic. Mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei jauv gengh hepc haic. Liuz Yesu cingx daaih longc waac-beiv. Mbuo buatc Yesu longc waac-beiv camv gau njaaux mbuo. Yiem ndau wuov Siang-Ging Sou mbuo buatc gengh maaih ziex norm dorngx njaaux duqv mbuo longx haic. Hnangv naaic mbuo jiez gorn nyei waac se bieqc hnyouv taux hnamv nyei qaqv, hnamv nyei qaqv ndongc haaix longc jienv yiem mbuo dorng jaa nyei jauv. Ging-Sou dorh mbuo mangc yiem ziex norm dorngx lorqc, mv baac mbuo yaac mv maaih ziangh hoc mangc duqv nzengc. Mbuo mangc yiem E^fe^so, mangc yiem wuov E^fe^so Ging-Sou ndau wuov nyei, tov zuiz, mbuo mangc yiem E^fe^so Ging-Sou da'5 zaang, ndau wuov yiem mangc mv nzengc oc, mangc yiem 25 mingh taux wuov 28 nyei dorngx ndaangc. Liuz zuov mbuo maaih qangx mbuo daaih aengx mangc taux ganh norm dorngx. Yiem naaiv Ging-Sou nyei waac yie gorngv benx hatc nyei waac, weic zuqc ninh maaih mv norm eix leiz naaiv, zoux nqox nyei mienh naaic, Meiv Guoqv nyei waac dongh mv norm dimv naaiv, liuz mbuo an mv norm dimv naaiv, Meiv Guoqv nyei waac heuc exclamation mark, exclamation fai exclamation point. Naaiv ninh Meiv Guoqv nyei waac heuc benx command. Command se benx hatc nyei waac, juix njiec nyei waac, paaiv njiec nyei waac. Juix njiec nyei waac, paaiv njiec nyei waac. Liuz nor mbuo an mv norm mbiuv, mbuo ndo wuov mbuo an mv norm dimv naaiv, ndo wuov nyei, fai Meiv Guoqv nyei waac heuc ndo wuov punctuation. Exclamation mark se yiem yietc norm punctuation. Punctuation se mbuo fiev nzaangc, mbuo fiev nyei waac-nyouz yiem jiez gorn mingh taux dueiv, yietv setv naaiv liuz nzaangc nyei waac mbuo dorh daaih longc. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou longc mv joux waac, longc mv norm mbiuv. Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz njaaux jiu-baang. Ndo wuov nyei njaaux jiu-baang tov zuiz. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz njaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx cing-nzengc nyei jiu-baang, maiv laih hlopv, maiv nyauc, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh nyei sin aqv, ziouc hnamv ganh aqv. Ninh nyei waac-nyouz camv gau yiem naaiv. Ninh nyei eix leiz camv gau yiem naaiv. Mbuo buatc mv deix yie mbuo biei yiemc, biei yiemc Ging-Sou hnangv yiem naaiv gu'nyuoz naaic maaih eix leiz camv gau. Se gorngv mbuo ndo wuov caeqv muonc zorqv daaih ndo wuov corng muonc nor maeqv, hnangv wuov mbuo Meiv Guoqv nyei waac gorngv mbuo maeqv ndo wuov nyungc ndoih laeh, liemh zeih cong-ndoih. Hnangv se gorngv mbuo maeqv ndo wuov cong-ndoih naaic, mbuo maeqv ndo wuov nyei yiem beih maeqv jienv mingh, maeqv jienv mingh, maeqv jienv mingh, maeqv taux gu'nyuoz fim nor maaih ziex yiemc nyei nyungc. Naaiv benx yietc norm cong-ndoih maaih ziex yiemc nyei gapv daaih nor, mbuo ndo wuov nyei mbuo mv haih zoux yietc zaqc paaix, paaix daaih ndo wuov nyei mangc weic zuqc mbuo paaix nor ninh mbuo zoux ninh nyei buang wuov nzueic wuov yietc kuaaiv yietc kuaaiv naaic ninh waaic mi'aqv. Mbuo gaatv zuqc ninh waaic mi'aqv. Ninh maiv junh nyei hnangv yietc kuaaiv yietc kuaaiv ndo wuov beu wuov. Nor mbuo cingx daaih zuqc maeqv, mbuo maeqv nor mbuo maeqv longx nyei nor maaih yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei maeqv cuotv daaih naaic nzueic nyei. Se gorngv mbuo maeqv mv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo caeqv mv deix Ging-Sou nyei waac nor maaih njaaux mbuo camv gau yiem naaiv gu'nyuoz. Nor ndo wuov tov zuiz maiv haih duqv hnangv nor, hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv peel the onion, maeqv cong-ndoih wuov mbuo mv maaih ziangh hoc mingh hnangv nor maeqv aqv. Cou-cou nyei gorngv hnangv oc. Cou-cou nyei gorngv. Liuz nor mbuo doqc liuz yie dorh mbuo daaih corng deix, corng deix naaiv Ging-Sou nyei waac. Waac-naaic, mienh muoz-doic buatc wor nor, naaiv se ndo wuov benx soqv nangv nyei waac, soqv nangv nyei waac. Wor nor waac-naaic bun taux mbuo benx nqox nyei mienh. Ih muonz oc, ih muonz mbuo yietc zungv benx nqox fai zoux nqox nyei mienh. Maaih deix gorngv oix zuqc longc benx nqox, maaih deix gorngv zoux nqox. Naaiv ndo wuov nyei, mv gunv mbuo longc benx nqox fai zoux nqox nyei mienh, fai ndo wuov nyei mbenc jienv oix dorng jaa, dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix kouv hoqc dorng jaa daaih, ndo wuov siang-siang nyei a'hnoi kouv hoqc dorng jaa daaih, maaih deix ndo wuov dorng jaa daaih duqv hlaax baav nyieqc fai hnyangx baav, maaih fu'jueiv, maaih deix mv gaengh maaih. Maaih deix kouv hoqc benx ndo wuov sieqv dorn houh saeng mbuo maaih gorngv waac mienh mi'aqv, fai mbuo dingc, mbuo njiec dingc yietc dauh m'sieqv dorn, mv lauh ninh oix benx mbuo nyei auv liuz, mbuo ziouc duqv benx nqox, bun taux yiemh yiemc mienh, fai bun dongh wuov benx jienv houh saeng, maiv gaengh maaih gorngv waac mienh, mv gaengh maaih jaa, mv gaengh maaih auv wuov deix, gunv hoqc cong-mengh nyei jauv naaiv mbuo maiv ba'laqc nziouv haic bun haaix dauh. Kauv hoqc nyei jauv naaiv mv ba'laqc nziouv haic bun haaix dauh. Hnangv naaic bieqc zungv benx taux m'jangc dorn nyei wuov deix, zipv meih mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc oc. Waac naaic bun mbuo se weic haaix diuc nqox oix zuqc hnamv auv? Domh waac naaic, domh waac naaic, mienh muoz-doic, meih mbuo hoqc Ging-Sou caux yie, meih mbuo hiuv nyei, yie yietc dauh naaic waac camv nyei mienh, yie naaic waac ndo nyei mienh, weic tengx mbuo corngh taux yietc norm yietc norm houx-dauh. Hnangv naaic mbuo ih muonz mbuo gorngv taux nqox oix zuqc hnamv auv. Aeqv, weic haaix diuc, weic haaix diuc nqox oix zuqc hnamv auv? Meiv Guoqv nyei waac why? Weic haaix diuc yie oix zuqc zoux? Weic haaix diuc yie zuqc hnamv auv? Waac-dau hungh hec nyei, mbuo haih gorngv camv nyei porv mengh ziex nyungc, mv baac waac-dau hungh hec nyei weic zuqc Ging-Sou nyei waac paaiv daaih. Ging-Sou nyei waac paaiv mbuo zoux. Maaih mienh dorng jaa daaih dorh auv bieqc daaih maiv zeiz weic hnamv auv. Maiv zeiz. Maaih mienh camv haic, maaih janx camv haic, dorh auv bieqc mbuo nyei biauv daaih maiv zeiz weic hnamv auv. Maaih deix maiv hnamv auv, dongh mienh diex maac lorz bun daaih. Maaih deix maiv hnamv wuov dauh m'sieqv dorn, mv baac qiemx zuqc yietc dauh m'sieqv dorn yiem mbuo nyei maengc. Liuc leiz hmuangv doic nyei gong, mbenc nyanc mbenc hopv nyei gong, tengx bun m'jangc dorn buangv hnyouv m'jangc dorn qiemx zuqc nyei dorngx. Maaih deix m'jangc dorn dorh auv bieqc daaih maiv zeiz weic hnamv auv, weic mbienc bun ninh ganh hnangv, weic mbienc bun ninh ganh yiem ndorm muonz nyei jauv hnangv, weic ndau wuov zoux bun ninh ganh buangv hnyouv yiem ninh oix nyei dorngx fai qiemx zuqc nyei dorngx hnangv. Hnangv naaic, mv deix waac naaiv zien nyei, mv zeiz dauh dauh m'jangc dorn dorng jaa za'gengh buangv hnyouv buangv eix nyei hnamv ninh mbuo nyei auv, dorh daaih longc benx auv, mv zeiz hnangv naaic. Maaih deix ndau wuov, hnangv gorngv nor, domh mienh aapv longc, maaih deix muoz-doic cien-ceqv aapv longc. Ndau wuov nyei, maaih deix mbuo ndoqc daaih qiemx zinh qiemx nyaanh, mbuo benx fu'jueiv doh naanc, mbuo mv maaih domh mienh diex maac, mv maaih dorngx yiem, mv maaih biauv yiem, mv maaih nyanc mv maaih hopv, aeqv, mbuo oix zuqc longc, longc daaih weic mbienc ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc hnangv. Mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz buangv hnyouv nyei hnamv auv fai? Maiv zeiz. Hnangv naaic mbuo ndau wuov gorngv taux weic haaix diuc oix zuqc hnamv auv. Mv gunv mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei longc daaih fai mv buangv hnyouv mv buangv eix nyei longc daaih, qiemx zaeqv funx zaeqv fai ndau wuov nyei zuqc mienh maaic mingh fai hnangv haaix yaac baac, Ging-Sou nyei waac paaiv bun mbuo, Ging-Sou nyei waac hatc mbuo. Meih ganh buangv hnyouv buangv eix longc nyei auv yaac longx haic. Mv zeiz buangv hnyouv buangv eix longc nyei auv, hnangv haaix nor duqv daaih nyei auv, Ging-Sou yaac hatc gorngv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Se gorngv mbuo maiv hnangv naaiv nor zoux, hnangv haaix nor, mbuo ziouc ziqc zuiz Ging-Sou, dorngc Ging-Sou, puix maiv duqv benx nqox nyei mienh, liuz yaac maiv haih duqv Tin-Hungh nyei en, maiv haih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc aengx bieqc mbuo nyei maengc. Jiex mingh, da'nyeic joux waac naaic, nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. O, naaiv mv joux waac ndo haic. Mv joux waac naaiv maaih ndau wuov dorngx corngh camv haic. Nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. Se gorngv benx horqc saeng, benx horqc saeng yiem yie nyei, dongh yie njaaux njiec nyei horqc saeng nor, mv deix waac naaiv bun meih mbuo corngh ndaangc. Yie fiev daaih liuz, juix bun jienv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc corngh, meih mbuo oix zuqc fiev ndaangc, oix zuqc fiev njiec ninh nyei waac-dau, fiev njiec ninh nyei waac-dau daaih bun yie zaah mangc meih mbuo nyei waac-dau, mangc gaax meih mbuo hnangv haaix nor hnamv, mangc gaax mbuo hnangv haaix nor funx. Yie oix mangc mbuo nyei waac-dau ndaangc liuz, yie cingx daaih porv mengh. Ndaangc mangc gaax haaix dauh hnamv nyei jauv zuqc fai maiv zuqc, ndongc haaix jangv fai ndongc haaix hepc, fai ninh hnamv nyei jauv naaic, ninh buatc nyei, ninh bieqc hnyouv ninh nyei cong-mengh naaic hnangv haaix nor. Yie oix hiuv yie nyei horqc saeng nyei nqorngv-famv ndaangc, ninh mbuo buatc nyei jauv ndaangc, yie cingx daaih ndongc wuov porv mengh mbuox ninh mbuo. Mv baac yiem naaiv se mbuo mv maaih naaiv nyungc qangx, mbuo mv haih hnangv nor zoux. Zien-zien nor mv joux waac naaiv bun mbuo dorh mingh corng lauh nyei liuz, cingx daaih dorh daaih juangc jienv gorngv. Nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. Pou-tong nqox hnamv auv nyei jauv naaic gengh ganh nyungc gau. Ganh nyungc haic. Yie hiuv duqv gorngv ih muonz mbuo gorngv nyei jauv-louc naaiv mv nzoih lorqc. Mbuo dau mv joux waac mv nzoih. Mbuo porv mengh mv joux waac mv nzoih. Daan mv joux waac naaiv haih dorh mbuo haih fiev cuotv ziex buonv sou. Nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. Benx nqox nyei mienh, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. Naaiv mbuo dorh mingh fiev cuotv ziex zaang sou, ziex buonv sou, kungx dongh mv joux waac naaic hnangv. Mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc hnangv nor gorngv. Liuz mbuo dau nangh nangv nor, dau nangh nangv nor. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, nqox oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Liuz mbuo oix zuqc aengx caeqv muonc aqv. Nqox hnamv auv oix zuqc hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Giduc hnangv nor hnamv jiu-baang. Ni naaiv yaac benx domh waac naaic. Yietc zungv deix naaiv benx domh waac naaic. Liuz aeqv, mbuo ndo wuov lorz waac-dau daaih dau mv deix domh waac naaic. Mbuo aengx ndo wuov, aengx maeqv jienv norm cong-ndoih mingh. Maeqv jienv norm cong-ndoih mingh. Hnangv naaic, Giduc hnangv haaix nor hnamv jiu-baang laeh? Giduc hnangv haaix nor hnamv jiu-baang? Benx nqox nyei mienh, zoux nqox nyei mienh aah, mbuo nyei gong-bou mv zeiz hungh hec oc. Maiv zeiz hungh hec. Benx nqox zoux nqox nyei mienh, Ging-Sou nyei waac hatc njiec bun mbuo naaiv gengh maiv hungh hec. Yesu daaih baamh gen hungh hec nyei fai? Maiv hungh hec. Yesu zoux nyei gong hungh hec nyei fai? Maiv. Maiv hungh hec nyei gong-bou naaic maaih jaax-zinh jaaix haic. Maiv hungh hec nyei gong-bou, maiv hungh hec nyei gong-bou gengh maaih jaax-zinh jaaix haic. Hnangv naaic mbuo mangc taux Giduc hnangv haaix nor hnamv jiu-baang. Ninh nyei waac-dau camv gauh lorqc, mv baac nangh nangv nyei dau, wor dor se waac-dau, wor nor se waac-naaic. Giduc hnamv jiu-baang longc maiv douh ganh duqv longx nyei hnamv. Maiv douh ganh duqv longx nyei hnamv. Gorngv taux hnamv nor, ndo wuov, Gikc waac maaih hietc nyungc gorngv taux hnamv nyei eix leiz. Liuz aqv, ndaangc mbuo setv nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux deix, ndo wuov, mbuo mv haih gorngv muonc deix hietc nyungc, weic zuqc gorngv duqv muonc deix hietc nyungc nor ninh ndaauv haic. Mv baac yie oix dorh biaa nyungc yiem naaic deix hietc nyungc daaih caux mbuo mangc taux longc jienv nyei hnamv yiem dorng jaa fai yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Ndaangc mbuo setv naaiv da'nyeic diuh ndiouh. Giduc hnamv jiu-baang longc maiv douh ganh nyei hnamv. Aeqv, ndo wuov nyei siev maiv douh ganh nyei hnamv naaic bun Giduc mingh taux yietc norm bouc siev maengc daic weic jiu-baang. Ndaangc yietc dauh mienh haih siev maengc daic weic ganh dauh mienh, ninh oix zuqc ndo wuov dorh ninh ganh mingh taux maiv douh ganh duqv longx. Maiv douh ganh duqv longx, oix bun ganh dauh dongh mbuo hnamv wuov duqv longx. Liuz nor mbuo cingx daaih haih dorh mbuo mingh mbenc duqv hnyouv, zoux duqv hnyouv daaih siev maengc weic naaic laanh mienh. Naaiv zungv benx qorng-zeiv hnangv. Naaiv benx qorng-zeiv bun taux nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. Benx qorng-zeiv hnangv. Mbuo aengx mangc jienv deix mbenc hnyouv nyei waac. Yietc zungv naaiv benx jiez gorn mbenc hnyouv nyei waac hnangv. Waac naaic borqv jienv mingh, weic haaix diuc Giduc siev maengc bun jiu-baang? Mv nzunc mbuo gorngv taux Giduc hnangv haaix nor hnamv jiu-baang. Giduc hnamv jiu-baang yiem maiv douh ganh duqv longx, yaac laengz siev ninh nyei maengc daaih weic jiu-baang, siev ninh nyei maengc diev mun div jiu-baang, siev ninh nyei maengc ndau wuov daic weic jiu-baang. Weic haaix diuc Giduc hnangv nor siev ninh nyei maengc weic jiu-baang? Waac-dau se weic bun jiu-baang duqv longx caux cing-nzengc daaih. Weic bun jiu-baang duqv longx, mbuo aengx ndau wuov maeqv jienv ndau wuov naaiv cong-ndoih mingh, aengx maeqv jienv yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei maeqv jienv maeqv jienv mingh. Giduc laengz siev maengc daic bun jiu-baang se weic bun jiu-baang da'yietv duqv longx, da'nyeic cing-nzengc. Hnangv nor mbuo hnamv mangc gaax, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Aeqv, cingx daaih biux mengh taux dongh mbuo hnamv wuov dauh mienh, hnamv wuov laanh mienh, dongh mbuo heuc mbuo nyei auv fai mbuo nyei la'saengx mbungv. Yiem wuov cai-doix wuic yie duqv longc mv joux waac gorngv mbuox m'jangc dorn, mbuox zoux nqox nyei mienh, mbuo nyei auv se mbuo nyei la'saengx mbungv. Hnangv naaic zoux nqox nyei mienh hnangv haaix nor hnamv mbuo nyei la'saengx mbungv? Mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mbuo nyei la'saengx mbungv? Mbuo nyei la'saengx mbungv naaiv, mienh muoz-doic, yietc norm buonv-sin nyei qorng-zeiv naaiv ndau wuov la'saengx mbungv benx dongh wuov maaih lamh longc haic nyei mbungv. Diuh diuh mbungv zungv maaih lamh longc lorqc, mv baac la'saengx mbungv gengh longc jienv haic, weic tengx caengx jienv mv norm qorng, caengx jienv mv norm qorng, ndau wuov m'nqorngv buoz zaux ziex nyungc ziex nyungc nyei naaiv ninh gapv zunv naaic ninh hniev nyei. Gorngv maiv la'saengx mbungv caengx jienv nor, ndau wuov nyei sin zaangc nyei hniev-soux naaic ninh hniev njiec ngatv njiec, gapv zuqc piom, gapv zuqc mba'nziu, gapv zuqc hlan, ndau wuov gapv zuqc ga'sie, gapv zuqc jaangh, zoux bun mbuo maiv hungh hec aqv. Benx cuotv ziex nyungc baengc daaih, gapv zuqc mba'nziu caux piom nor, aav dangh ndau wuov tauv qiex mv mingh, tauv qiex mv gaux nor, daic aqv. Daic aqv, maiv maaih maengc aqv. Gunv maaih ziex nyungc longx gau mv baac la'saengx mbungv nauv mingh fai la'saengx mbungv hei njiec liuz nor zoux bun sin zaangc nyei hniev-soux hnangv nor gem njiec, haapc njiec, fopv njiec, aeqv, zoux bun mba'nziu caux piom maiv haih zoux gong doix-diuc liuz nor maiv maengc ziangh mingh. Hnangv naaic cingx daaih longc jienv haic weic hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh zorqv m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv, zorqv Aa^ndam nyei la'saengx mbungv daaih zeix Haawaa. Naaiv mbuo mangc longx corngh longx nor, la'saengx mbungv naaic ninh tengx caengx jienv sin zaangc nyei hniev-soux, aeqv, bun sin zaangc nyei ndau wuov yiem nyei dorngx naaic nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih yiem gu'nyuoz mau nyei dorngx naaic maaih ga'naaiv tengx ninh corng jienv, caengx jienv, maiv gapv maiv fopc. Weic hnangv nor, ndau wuov auv longc jienv haic yiem nqox nyei maengc. Maiv gunv wuov dauh auv hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor funx ninh, mbuo baamh mienh mbuo funx jaax-zinh bun yietc dauh auv fai yietc dauh m'sieqv dorn naaic ganh nyungc haic. Mbuo mborqv jaax-zinh bun ninh ganh nyungc haic. Mv baac Tin-Hungh mborqv jaax-zinh, Tin-Hungh funx jaax-zinh yietc dauh auv yiem nqox nyei maengc naaic ganh nyungc gau, maiv doix yietc deix mbuo baamh mienh bieqc hnyouv, baamh mienh longc, baamh mienh zipv daaih nyei. Mv zeiz hnangv naaic. Weic hnangv nor mbuo jiez gorn buatc taux nqox oix zuqc zuangx haaix nyungc nyim fai nyim yiem auv nyei maengc. Liuz aeqv, tengx bun auv maaih hnyouv qaqv daaih taaih nqox, ndau wuov zieqv nqox, liuz aeqv, hnamv nqox. Auv oix hnamv nqox naaic, auv ndau wuov nyei buatc nqox puix duqv taaih. Puix duqv taaih liuz nor, auv taaih nqox liuz aeqv, hnamv zorpc jienv daaih aqv. hnamv ninh za'naaic zorpc jienv mingh, juangc jienv mingh aqv. Haaix dauh auv taaih nqox, hnamv nyei qaqv, hnamv nyei mueix ziouc juangc jienv daaih. Mv zuqc caeqv, mv zuqc ganh aengx caeqv mi'aqv. Ninh daaih zorpc jienv juangc, juangc jienv mingh mi'aqv wuov nyungc. Weic hnangv nor, Ging-Sou cingx daaih hatc nqox gorngv, meih oix duqv meih nyei auv taaih meih, oix duqv meih nyei auv zipv meih, zieqv meih, caux hnamv meih, meih oix zuqc hnamv ninh ndaangc. Meih oix zuqc hnamv ninh ndaangc, bun hnamv ninh, bun ninh duqv zipv hnamv liuz, ninh hinc nzuonx nyei, maaih taaih maaih hnamv nyei, za'naaic zorpc jienv juangc jienv bun meih mi'aqv. Hnangv nor nqox oix zuqc hnangv haaix nor, nqox, Yesu hnangv haaix nor hnamv jiu-baang, nqox yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux aqv. Hnamv auv weic bun auv da'yietv duqv longx, da'nyeic cing-nzengc. Mbuo yaac aengx maaih caeqv muonc gorngv hnangv haaix nor bun auv duqv longx. Weic haaix diuc bun auv duqv longx? Hnangv naaic mbuo ganh mbuo mv qiemx zuqc duqv longx fai? Bun auv duqv longx hnangv fai? Ndo wuov nyei aengx gorngv taux bun auv cing-nzengc. Hnangv naaic kungx bun auv cing-nzengc hnangv, mbuo ganh mv qiemx zuqc cing-nzengc fai? Maiv zeiz. Ninh mbaih jienv mingh i bung. Se gorngv nqox hnamv auv, bun auv duqv longx nor, nqox ganh yaac duqv longx. Se gorngv nqox hnamv auv daaih tengx zaangv auv maaih cing-nzengc nyei maengc nor, nqox nyei maengc yaac cing-nzengc. Ninh juangc jienv mingh weic zuqc mbuo gapv sin, mbuo benx gapv sin, gapv hnyouv gapv lingh wuonh nyei mienh. Naaiv ninh nyei eix leiz mingh ndo haic. Pou-tong mbuo mienh dorng jaa longc auv longc nqox, mbuo mv hnamv longx, mv corngh longx taux ninh nyei waac-nyouz, mv corngh longx taux ninh nyei eix leiz. Mbuo aengx borqv jienv mingh. Naaiv benx jiez gorn nyei waac hnangv oc. Benx ndo wuov benx nqox nyei mienh, zoux nqox nyei mienh longc deix noic oc. Naaiv benx jiez gorn nyei waac hnangv. Hnangv m'sieqv dorn nor, mbuo yaac maaih jiez gorn nyei waac liuz, mbuo aengx porv mengh muonc jienv, muonc jienv mingh. Ih muonz mbuo yaac mv gaengh dorng, ih muonz yaac mv gaengh bieqc ndo benx jiez gorn nyei waac. Aengx ndo wuov waac naaic mbenc jienv hnyouv mingh. Nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv? Hnamv ndongc haaix camv? Hnamv ndongc haaix maac? Hnamv yiem haaix bouc dorngx? Meiv Guoqv nyei, yie naaic mv jienv waac, ndo wuov nyei, hnamv ndongc haaix maac? Hnamv ndongc haaix camv? Hnamv yiem haaix deix dorngx? Hnamv yiem haaix bouc dorngx? Pou-tong mbuo mv corngh taux mv deix jauv lorqc. Mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc tengx mbuo gapv huon nyei wuov dauh fin-saeng, ninh yaac mv dorh mbuo gorngv ndongc naaiv muonc lorqc. Mbuo gapv huon nyei ziangh hoc, dorng jaa nyei ziangh hoc, pou-tong fin-saeng mv dorh mbuo corngh ndongc naaiv muonc lorqc. Yiem Meiv Guoqv nor, ndo wuov nyei m'sieqv dorn, tov zuiz, oix haiz nqox gorngv, Yie hnamv meih mv joux waac maac nyei, ndongc haaix maac? Hnoi-hnoi oix haiz. Hnoi-hnoi oix haiz. Zoqc hnoi maiv haiz nor, hnangv nor, ndo wuov nyei, hnyouv qaqv zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec. Hnangv naaic yiem Meiv Guoqv naaiv mv zeiz gorngv mbuo mienh oc, Janx oc. Yiem Meiv Guoqv pou-tong nyei m'sieqv dorn auv naaic oix haiz nqox gorngv, Yie hnamv meih hnoi-hnoi. Haaix hnoi ninh mbuo mv duqv haiz mv joux waac, ninh mbuo ndortv hnyouv wuov hnoi. Ndo wuov benx ninh mbuo Meiv Guoqv nyei waac gorngv daily vitamin, se hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc nyanc nyei vitamin, tengx mbuo nyei buonv-sin wangc siangx wuov. Hnoi-hnoi oix zuqc duqv ndo wuov hnamv nyei vitamin nyanc jienv yiem, haiz jienv yiem, cingx daaih tengx ninh mbuo maaih hnyouv qaqv. Hnangv nor cingx daaih benx waac-corngh m'nziex mbuo mienh ndo wuov mv guenx gorngv ndongc naaic maac. Maaih dauh baav m'nziex guenx nyei. Mbuo mienh mv baac ih zanc naaiv maaih deix ndo wuov yiem Meiv Guoqv lauh daaih nor, ninh mbuo guenx aqv. Corc mv zeiz kungx gorngv yie hnamv meih hnangv. Oix zuqc aengx gorngv gauh gaam naaic. Oix zuqc longc jienv haaix nyungc gaam jiex yiem mv norm baamh gen, haaix nyungc gaam jiex. Mbuo hiuv duqv gorngv dorngh gaam, mv baac dorngh ninh gaam ganh nyungc, ninh mv maaih mueix gaam ndongc mueiz-dorngh. Mueiz-dorngh naaic ninh ndaang nyei, ninh yaac gaam nyei, ninh yaac maaih mueix nyei. Mbuo ndau wuov nyanc njiec mingh naaic zoux bun hnyouv laangh kuh yiem nyei. Hnangv nor cingx daaih Meiv Guoqv nyei Janx dorh mueiz-dorngh ndau wuov daaih longc yiem i hmuangv oc, ndau wuov i hmuangv hnamv doic nor, jiez gorn daaih oix zuqc longc mueiz-dorngh joux waac. Mueiz-dorngh aac, mueiz-dorngh. Hnangv nor jiez gorn dorh mbuo jiez gorn daaih liuz cingx daaih ndau wuov mv gorngv ninh nyei mbuox oc. Se gorngv mbuo gorngv ninh nyei mbuox nor bun cing gorngv mbuo qiex jiez ninh mi'aqv. Liuz mbuo maiv hinc hnamv aqv. Oix zuqc gorngv mueiz-dorngh div jiex ninh nyei mbuox. Hnangv naaic mbuo ndau wuov gorngv taux hnamv nyei jauv ninh maaih eix leiz ndo haic, maaih eix leiz jangv haic. Ndau wuov nyei waac naaic hnangv nor naaic mbuo waac-dau nqox oix zuqc maaih doix-dangc nyei hnamv bun auv, yiem sin, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh. Yietc zungv mv deix waac naaic, naaic daaih maaih deix oix zuqc corngh ndo nyei, oix zuqc hnamv ndo nyei. Mv baac ninh nyei waac-dau tengx bun nqox nyei mienh bieqc hnyouv se buo yiemc, buo yiemc. Nqox oix zuqc hnangv nor hinc hnamv, nqox oix zuqc hnangv nor biux mengh hnamv yiem buo yiemc. Da'yietv yiem sin zaangc. Hinc hnamv bun meih nyei m'sieqv dorn yiem sin zaangc. Da'nyeic, hinc hnamv bun ninh yiem hnyouv. Da'faam, hinc hnamv bun ninh yiem lingh wuonh. Ih muonz mbuo mv haih mingh mv nzengc aqv. Ih muonz mbuo mv haih mingh mv dorngx mv deix ndau wuov buo yiemc fai buo nzangh, buo yiemc fai buo nzangh nyei hnamv oix zuqc hinc. Mbuo mangc taux sin, mbuo mangc taux sin ndaangc. Bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih borqv jienv bieqc taux hnamv yiem hnyouv caux hnamv yiem lingh wuonh. Meih mbuo buatc ndau wuov, yie njaaux gorngv taux m'sieqv dorn oix zuqc hnangv nor taaih nqox se ganh nyungc deix nyei. Maiv nangc doix, maiv nangc fih hnangv ndau wuov nyei, yie njaaux taux nqox oix zuqc hnamv auv nyei jauv. Mv baac setv mueiz daaih ninh daaih gapv zunv nyei, ninh maaih eix leiz gapv zunv nyei. Nor mbuo mangc taux nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv yiem sin fai yiem sin-pei. Tov bun ndau wuov mienh muoz-doic duqv hiuv oc. Yie oix doqc mv deix Ging-Sou norm nziex maaih deix, maaih yietc norm dorngx yietc kang nziex mbuo mv oix bun ndau wuov faix nyei fu'jueiv haiz mv bei. Naaiv benx Ging-Sou nyei waac. Se gorngv maaih fu'jueiv dongh wuov mbuo haiz mv gaengh oix bun ninh mbuo haiz nor, bun ndau wuov mbuo yiem lengh deix fu'jueiv fai bun fu'jueiv yiem lengh deix mbuo. Aav dangh yie doqc nyei Ging-Sou maaih yietc joux waac norm nziex mienh muoz haiz mv gaengh oix bun fu'jueiv haiz fai. Mv baac ndau wuov nyei yaac mv gaengh ndongc naaic nyei siem lorqc. Mv baac yie oix jiex ndaangc mbuox ziangx mbuo gorngv maaih joux waac norm nziex fu'jueiv lunx nziex mbuo mv gaengh oix bun ninh mbuo haiz mv bei. Mbuo ndaangc liuz aeqv, mbuo nyei điện thoại nor mbuo haih nanv jienv mingh lengh diqv dien fu'jueiv, fai iPad fai mbuo nyei jaa-sic wuov, nanv jienv mingh lengh diqv dien fu'jueiv. Meih mbuo nyei nqox meih mbuo nyei auv juangc jienv muangx duqv nyei. Hnangv nor mbuo mangc gaax. Ndau wuov Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou da'5 zaang 15 mingh taux 18 yiemc, gorngv taux nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv, hinc hnamv bun auv yiem sin. Yiem sin naaiv corc maaih camv gau, maaih camv yiemc haic. Mv baac yie kov hoqc ndau wuov jiez gorn gorngv mv deix ndaangc hnangv, maiv haih gorngv nzoih oc. Mienh muoz-doic, tov bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv yietc kang yietc kang, yietc norm yietc norm haaix dauh dorn naaiv, yie zungv maiv haih gorngv nzoih. Gorngv duqv nzoih nor, longc ziangh hoc zungv gauh camv naaiv. Mv baac naaiv mbuo mangc gaax Ging-Sou, yie buatc ziangh hoc ndau wuov zunc jienv daaih. Cong-Mengh Sou da'5 zaang 15 mingh taux 18 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox nqox, meih oix zuqc hopv ganh nyei, meih oix zuqc hopv ganh nyei siou wuom-kuotv nyei wuom, hopv ganh nyei wuom-zingv nyei wuom-daaih. Meih nyei wuom-zingv mienz cuotv ga'nyiec. Meih nyei ndoqv liouc njiec jaai-horngc se horpc nyei fai? 17 yiemc. Kungx oix zuqc weic meih ganh Nduqc dauh hnangv, maiv dungx bun ga'nyiec nyei mienh juangc jienv longc. Tov bun meih nyei wuom-zingv duqv fuqv, yaac a'hneiv meih lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei auv. 19 yiemc. Ninh se nzueic haic, ziangh duqv sung nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei nyorx zanc-zanc bun meih buangv hnyouv. Ninh hnamv haic ziouc bun meih njien-youh taux daauh. Yiem naaiv maaih leiz camv nyei, dorh mbuo daaih taux mangc diqv dien. Zoux auv nyei mienh, benx auv nyei mienh, mv norm dorngx se mv zeiz ndo wuov gorngv taux mbuo oix zuqc lengc jeiv nyei gorngv taux m'jangc dorn, mv baac mbuo caux jienv muangx nor yaac maaih longx nyei jauv bun taux ndo wuov Ging-Sou hnangv haaix nor bun nqox zieqv duqv auv nyei jaax-zinh yiem sin zaangc. Liuz wuov mbuo daaih aengx gorngv muonc bieqc ganh nyungc. Yiem naaiv hlaau deix, siepv-siepv nyei hlaau deix Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac gorngv, nqox oix zuqc hopv ganh wuom-kuotv nyei wuom-zingv, dongh wuov mbuo ganh njiec qaqv wetv daaih nyei wuom-kuotv. Wetv, mbuo wetv beih naaic ninh mv gaengh buatc wuom, wetv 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 jienv njiec, wetv ndo gau cuotv ziex sin ziex sin nyei hanc. Liuz wetv njiec taux ndo nyei, o, buatc wuom daaih loh. Ndo wuov mbuo nyei wuom-kuotv mbuo wetv gau duqv wuom daaih, wuom-zingv ziouc jiez gorn ndo wuov baetv cuotv yiem mbuo nyei wuom-kuotv aqv. Naaiv maaih eix leiz bun taux mbuo, dongh wuov mbuo cuotv seix daaih hlo benx houh saeng nyei ziangh hoc, mbuo jiez gorn hiuv duqv saeng. Liuz nor mbuo ndo wuov nyei mingh saau laangh horngc lorz auv, saau laangh horngc mangc sieqv, mangc gaax haaix dauh sieqv mbuo oix gauh camv, mbuo daaih m'zing daaih mingh lorz nzueic, mingh lorz, mbuo gorngv mangc gaax haaix dauh sieqv nzueic. Mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei m'zing naaic kungx hnangv nor. Maaih ziex dauh nzueic gau yiem hnyouv, sin-pei hmien mv nangc doix hnyouv liuz mbuo ziouc gorngv dauh naaic ndo wuov mv nzueic. Mv baac ndo wuov nyei, mv gunv hnangv nor, mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv muonc taux naaic. Mbuo ndo wuov nyei lorz buatc yietc dauh m'sieqv dorn daaih, mbuo eix duqv, mbuo nyunc duqv liuz aeqv, mbuo zuqc jiez gorn oix zuqc siou zinh siou nyaanh, domh mienh zoux gong, domh mienh ndo wuov tengx siou zinh siou nyaanh ziex hnyangx nyei. Daaih ndongc wuov mbuo njiec qaqv wetv norm wuom-kuotv aqv. Mbuo wetv wuom-kuotv aqv zuqc cuotv ziex sin hanc. Liuz aeqv, mbuo ndo wuov oix zuqc mingh zoux gong, bietv zinh bietv nyaanh mingh maaic qaqv, lorz deix zinh nyaanh daaih, yaac oix zuqc aengx yungz ndo wuov dungz, oix zuqc aengx yungz jai weic mbuo ndo wuov mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, zoux cing-jaa nyei ziangh hoc, oix zuqc daix ziex dauh dungz, oix zuqc daix ziex norm jai. Liuz aeqv, ndo wuov nyei leih-ging leih-pengx, oix zuqc maaih diuh zinh ziex nyungc ziex nyungc nyei, dongh mbuo mv gaengh zaangc, mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo maaih ndo wuov, maaih mbenc hnaangx nyei ziangh hoc oix zuqc maaih diuv maaih ziex nyungc. Mbuo sienx Ziouv daaih oix zuqc maaih orv maaih lai nyanc, maaih leih-ging, maaih leih-pengx ziex nyungc nyei, oix zuqc njiec qaqv cuotv hanc loh, mingh zornc deix zinh zornc deix nyaanh. Hnangv mbuo wetv wuom-kuotv nor, mbuo wetv yietc norm wuom-kuotv naaic oix zuqc njiec qaqv camv haic nyei, cingx daaih wetv duqv taux ga'ndiev ndo nyei dorngx maaih wuom cuotv, maaih wuom-zingv yiem wuov cuotv daaih. Jiex mingh, maiv dungx bun meih nyei wuom-zingv liouc njiec jaai-horngc. Meih wetv cuotv daaih nyei wuom, wetv kouv gau, njiec buonv camv gau, wetv duqv daaih nyei wuom-zingv. Meih maiv siou longx, meih maiv goux longx meih nyei wuom-kuotv. Ninh maaih ndo wuov nyei duih mbiungc, maaih loc njiec, maaih la'fapv njiec, maaih ga'naaiv la'hlopv njiec, zoux bun meih nyei wuom mv kuv, zoux bun meih nyei wuom mv benx hopv. Liuz aeqv, se gorngv ndo wuov meih maiv goux longx meih nyei wuom-kuotv, meih maiv goux longx meih nyei wuom-zingv, ndo wuov nyei wuom buangv mienz daaih liouc njiec jaai-horngc. Naaiv maaih eix leiz taux meih maiv goux longx meih nyei auv, meih maiv zoux bun auv buangv hnyouv. Liuz aeqv, auv nyei hnyouv waaic yiem meih caux meih dorng jaa nyei jauv. Liuz aeqv, dongh ndorm zinh nziouv hmuangx meih ganh horpc zuqc hopv, wuov deix wuom, meih horpc zuqc hopv wuov norm wuom-zingv wuov. Ninh za'naaic mingh liouh cuotv ga'nyiec mingh ndo wuov bun ganh dauh caux jienv hopv. Eix leiz se ninh ndortv hnyouv yiem caux meih dorng jaa nyei jauv. Ninh ndortv hnyouv caux meih dorng jaa nyei jauv daaih, ninh cuotv mingh lorz nyanc ga'nyiec aqv. Auv cuotv ga'nyiec mingh lorz nyanc aqv. Ninh mienz cuotv ga'nyiec mi'aqv. Meih nyei wuom-zingv ninh liouh cuotv ga'nyiec, mienz cuotv ga'nyiec, jaaix-horngc mi'aqv loh, cuotv ga'nyiec mi'aqv. Mienh camv buatc aqv nzunc, mienh camv hiuv loh. I hmuangv nyei hanc doic, hnamv doic, oix doic nyei wuom-zingv wuov, ninh za'naaic mv siou jienv yiem mbuo nyei wuom-kuotv aqv. Maiv siou jienv yiem mbuo nyei biauv zong gu'nyuoz aqv. Maaih nyei la'nyauv nyei sic wuov ninh za'naaic ndo wuov nyei mienz cuotv, liouh cuotv ga'nyiec maengx mi'aqv. Cuotv gaengh mbaeqv cuotv ga'nyiec, mienh camv haiz aqv, mienh camv buatc aqv. M'deix i hmuangv nyei la'nyauv nyei sic, m'deix i hmuangv nyei sorng-ndiev nyei sic, m'deix i hmuangv ndo wuov mv horpc doic nyei jauv, mbeux cuotv, aengv cuotv, liouh cuotv ga'nyiec. Ging-Sou aengx gorngv, maiv dungx bun mienh juangc jienv longc, juangc jienv hopv. Maiv dungx bun ganh dauh daaih juangc jienv meih nyei wuom-zingv longc fai juangc jienv meih hopv. Meih nyei wuom-zingv, meih njiec buonv wetv nduov kouv, zornc zinh zornc nyaanh daaih ndo wuov nyei mbenc daaih maaiz daaih nyei, mbuo mv gorngv maaiz auv. Zinh ndaangc nor mbuo daaih gorngv nyei lorqc, mv baac mbuo dorng, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv gorngv maaiz auv, mbuo gorngv ndo wuov nyei dorng jaa caux auv. Weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh maaih leiz maaiz duqv haaix dauh nyei maengc ndutv. Haaix dauh haih maaiz duqv auv ndutv, maaiz duqv auv liemh ninh nyei sin hnyouv lingh wuonh ninh nyei maengc maaiz duqv ndutv naaic, oix zuqc mingh maaiz caux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh bun maengc daaih. Mbuo haih bun leih ging sung mbuo nyei ong-daa maaih diev, mv baac mbuo mv haih maaiz mv duqv ninh nyei maengc ndutv. Oix maaiz duqv dauh m'sieqv nyei sin hnyouv lingh wuonh ziangh maengc ndutv nor, oix zuqc mingh maaiz caux Ziouv Tin-Hungh. Weic hnangv nor, mbuo mv maaih haaix dauh horpc zuqc gorngv ndo wuov nyei ninh nyei auv naaic benx ninh nyei jaa-dorngx, fai benx ninh nyei, ninh maaiz ndutv daaih nyei, ninh oix hnangv haaix nor zoux yaac zoux, oix hnangv haaix nor longc yaac longc, oix hnangv haaix nor zoux doqc zoux cunv yaac duqv. Maiv haih, mv maaih leiz hnangv naaic. Domh mienh diex maac haih, meih haih bun sung leih ging domh mienh diex maac bung, mv baac ninh nyei maengc, ninh nyei maa, ninh nyei die mbuo maiv haih maaic ninh nyei maengc bun meih, weic zuqc maengc naaic Tin-Hungh bun daaih. Meih oix maaiz duqv ndutv, meih oix zuqc mingh caux Tin-Hungh gorngv. Hnangv nor, Ging-Sou cingx daaih gorngv, maiv dungx bun mienh juangc jienv caux meih longc caux meih hopv. Mbuo nyei auv naaic, ganh dauh daaih caux jienv mbuo juangc jienv longc, juangc jienv hopv, horpc nyei fai? Mbuo oix nyei fai? Mbuo buangv hnyouv naaic nyei fai? Ging-Sou nyei waac ndo haic. Naaic bun taux m'jangc dorn, benx m'jangc dorn, benx nqox wuov deix muangx longx, muangx longx mv norm dorngx naaiv longc jienv haic bun taux ziex dauh m'jangc dorn. Meih nyei wuom-zingv meih maiv goux longx. Meih nyei wuom-zingv meih maiv zaangv longx. Aeqv, bun meih nyei wuom-zingv mienz cuotv ga'nyiec, mienz cuotv jaai-horngc. Liuz aeqv, bun ganh dauh, o, naaiv wuom cuotv ga'nyiec daaih loh, mbienc gau, haaix dauh oix ndamv daaih ndamv, haaix dauh oix hopv daaih hopv, haaix dauh oix longc daaih longc. Ih jaax hnoi yiem m'jangc dorn naaic, maaih deix buatc ndo wuov yietc dauh m'sieqv dorn, ninh nyei nqox yietv daic mingh hnangv, maiv gaengh buangv hlaax. Maiv maaih nqox liuz aeqv, wuov dauh m'jangc dorn hmiau hmiau, wuov dauh m'jangc dorn hmiau hmiau, wuov dauh m'jangc dorn daaih guonx guonx, wuov dauh m'jangc dorn daaih guonx guonx. Nqox daic mingh maiv gaengh buangv hlaax hnangv. Fon-mbui aqv, wuov dauh m'jangc dorn heuc daaih, wuov dauh m'jangc dorn heuc daaih ndaangc maengx, mienh mv hiuv duqv mbuo nyei ndo wuov, mbuo nyei soux fai mbuo nyei phone number. Mbuo nyei nqox yietv daic mingh liuz, yo, gin dauh m'jangc dorn ndo wuov dongh saeng nyei mienh daaih hiuv nzengc mbuo nyei phone number mi'aqv. Yaac lorz duqv buatc mbuo, mv gunv mbuo bingx jienv yiem haaix ndorqc haaix go yaac lorz duqv buatc mbuo. Ni, maiv dungx bun mienh juangc jienv meih longc meih nyei wuom-zingv. Se gorngv bun mienh juangc jienv meih longc meih nyei wuom-zingv nor, zaamv mi'aqv, ninh nyei mueic zaamv mi'aqv. Liuz yaac la'hlopv mi'aqv. yaac maiv cing-nzengc mi'aqv. Meih yaac maiv a'hneiv aqv. Gauh camv, Tin-Hungh maiv a'hneiv aqv. Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo nyei jaax. Weic nqox, meih benx nqox nyei mienh, meih maiv goux longx, meih maiv zaangv longx meih nyei wuom-zingv, cingx daaih bun mv deix jauv-louc benx cuotv daaih. Nyaiv meih, zaanc meih, aengx zoux bun Tin-Hungh nyei mengh mv duqv ceng, mv duqv zipv taaih aqv. Zoux bun dongh tengx meih mbuo gapv huon nyei mienh yaac haiz nyaiv aqv. Zoux bun domh mienh diex maac ndortv hmien aqv. Zoux bun jiu-baang mienh ndongc wuov jorm hnyouv tengx jienv meih mbuo zaangv meih mbuo nyei jaa, mbenc meih mbuo nyei jaa, mbenc domh cing-jaa hlo gau fai cing-jaa dorn njunh njunh nyei zoux naaiv nor yaac baac, setv mueiz daaih mbuo zoux nyei sic zoux bun yietc zungv dongh benx zorng-zengx nyei mienh buatc meih mbuo dorng jaa nyei wuov deix wuov ndortv hnyouv mi'aqv, mun hnyouv mi'aqv. Borqv jienv mingh, hlauv Ging-Sou nyei waac da'feix nyungc, oix zuqc bun meih nyei wuom-zingv duqv fuqv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Meih nyei m'sieqv dorn benx meih nyei wuom-zingv. Meih nyei auv benx meih nyei wuom-zingv. Meih oix zuqc bun ninh duqv fuqv. Duqv fuqv naaic maaih ndo wuov nyei camv nyungc fuqv nyei. Yietc nyungc fuqv se bun ninh duqv fuqv yiem meih. Dauh dauh oix duqv zingh nyeic, dauh dauh oix maaih fuqv. Meih oix zuqc maaih buonc daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun meih nyei auv. Meih oix zuqc maaih buonc tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun meih nyei wuom-zingv. Liuz aeqv, naaiv ndau benx meih tov fuqv yiem tin-dorngh njiec. Yaac mv zeiz kungx gorngv tov Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh tengx nyei auv, Tin-Hungh tengx nyei auv, Tin-Hungh tiuv nyei auv, Tin-Hungh zorc nyei auv, bun nyei auv zoux puix yie, bun nyei auv hnangv naaiv hnangv naaiv hnangv naaiv hnangv naaiv zoux bun yie a'hneiv buangv hnyouv. Maiv zeiz hnangv naaic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec yiem ninh nyei maengc, bun ninh hnamv Tin-Hungh, bun ninh ndo wuov gamh nziex Tin-Hungh, bun ninh taaih Tin-Hungh, bun ninh benx ziepc zuoqv nyei sieqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaic benx meih haih tov fuqv njiec bun ninh. Mv baac da'nyeic benx meih ganh nyei buonc. Meih ganh nyei buonc meih oix zuqc ceix fuqv njiec ninh nyei maengc. Nqox oix zuqc maaih buonc ceix fuqv njiec auv nyei maengc. Nqox ceix fuqv njiec yiem auv nyei maengc naaiv maaih camv gau ziex norm dorngx. Maaih hnyouv korv-lienh ninh. Ndorm zinh nziouv hmuangx maaih ziex nyungc gong-bou, meih jangx taux ninh nyei fai? Tengx ninh liuc leiz nyei fai? Fai yietc zungv bun ninh ganh goux nzengc fu'jueiv yaac ninh ganh goux jaa-dingh, ninh ganh goux gong-bou mingh lorz nyanc lorz hopv, ninh ganh goux ndo wuov nyei, maaih ziex dauh m'jangc dorn, yietc zei hiuv duqv camv, yietc zei haiz maiv tengx m'sieqv dorn mv buangv hnyouv. Maaih ziex dauh m'jangc dorn, gong-bou hniev, auv ganh zoux nzengc, mingh zoux liangx zoux ndeic, mingh zuangx maeqc, mingh cepv ndo wuov, cepv mbiauh, zoux lingh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Maaih deix mbenc jangx an jienv wuov nqox liemh mv taux dangh, bun auv ganh zoux, laih lingh auv ganh laih, ndo wuov gong-bou hniev auv ganh zoux, ziex nyungc auv ganh zoux. Nqox maaih deix naaic gengh maiv lorz qangx ceix fuqv njiec ganh nyei wuom-zingv. Hnangv naaic, meih oix zuqc maaih buonc tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec ninh nyei maengc. Meih ganh oix zuqc ceix fuqv bun ninh yiem meih mbuo dorng nyei jaax. Maaih deix mbuo gorngv taux gong-bou wuov, mbuo maaih deix gorngv muonc naaiv, mbuo maiv ziangh hoc gorngv, yie buatc ziangh hoc zungv jiex lauh haic. Oix zuqc gaanv jienv mingh aqv. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv meih nyei m'sieqv dorn oix zuqc duqv zipv buangv hnyouv yiem sin zaangc. Ninh sin zaangc qiemx zuqc nyei wuov, meih oix zuqc maaih buonc ceix bun ninh. Mv zeiz kungx tov Tin-Hungh zoux bun ninh, zoux bun ninh. Meih ganh benx nqox oix zuqc maaih buonc tengx ninh, zoux bun ninh, zorng-mbenc bun ninh. Yaac maiv dungx maaih dorngx nqemh, maiv dungx nqemh ninh nyei buonv-sin. Da'hmz, mbuo haih ndo wuov setv naaiv mv bei, oix zuqc a'hneiv meih lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei auv. Maiv gunv meih mbuo dorng jaa ndongc haaix lauh, lunx nyei ziangh hoc mbuo buatc mbuo nyei auv naaic gengh benx yietc dauh sieqv nzueic gau, hnangv yie loc gorngv nyungc zeiv nor, biangh nqoi daaih nzueic gau, ndo wuov nyei, hnomv yaac ndaang, ndo wuov nyei, mueiz mueiz yaac daaih fiau, ndau wuov nyei mienh yaac oix gaeqv daaih hnomv. Aeqv, meih buatc yaac mueic jieqv. Hnangv naaic meih cingx daaih dorng jaa, dorng jaa daaih mbuo dorng jaa lauh. Mv deix gorngv taux bun dorng jaa lauh wuov deix, mbuo dorng jaa 10 lengh 2, 3, 40, 50, 60, 70 daaih, mbuo nyei auv nyei buonv-sin mv hnangv wuov. Mv hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc ndopv njorngh, maiv hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc ndau wuov nyei mbuo bungx ziec douz, meih niouv ziec ninh ziouc mbokv dangh njopv dangh ziec norm ziangh hoc. Ninh mv hnangv nor sieqv aqv. Ninh longc ziangh hoc nyei maaih camv nyungc nyei nor maah. Mbuo ndau wuov nyei maiv haih nqemh auv nyei buonv-sin yiem mbuo dorng jaa lauh ndaauv gox daaih. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv nyei waac naaic, mv gunv benx ndau wuov haaix norm hnyangx-jeiv, oix zuqc a'hneiv meih lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei auv. Maiv gunv ih zanc ninh nyei, ninh gox daaih, ninh gox meih yaac daaih gox fih hnangv nyei wuov nyungc. Mv zeiz gorngv ndau wuov ninh gox daaih meih yaac lunx jienv njiec, ninh gox jienv faaux meih lunx jienv njiec, zungv mv zeiz. I hmuangv zungv domh nzoih gox fih hnangv nyei, ndopv nyauc fih hnangv nyei, maaih dorngx mv nzueic fih hnangv nyei, maaih dorngx mau fih hnangv nyei, maaih dorngx ndau wuov oix zuqc jiem-gec camv nyei. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc a'hneiv meih nyei auv. Eix leiz se nqox oix zuqc hoqc buangv hnyouv auv nyei sin. Nqox yaac oix zuqc ceix buangv hnyouv bun auv yiem sin zaangc qiemx zuqc nyei. Hnangv naaic ih muonz mbuo jiez gorn gorngv diqv dien taux se ndau wuov sin zaangc nyei jauv, mv baac corc gorngv zoqc gau gorngv maiv toux aqv. Yie buatc ziangh hoc jiex camv nyei, liuz oix zuqc gaanv jienv setv dangh. Oix zuqc a'hneiv meih nyei auv nyei sin, a'hneiv mbuo nyei auv nyei sin, dongh wuov zinh ndaangc meih hanc, dongh wuov meih buatc hanc gau, yuoqc gau meih, zuov mv duqv buangh doic, buangh doic buoz maiv haih dapv houc mbuoqc maiv jienv aqv. Oix zuqc sung cuotv mingh hluo fai nyau fai nanv aqv. Mv dungx la'kuqv naaic norm mueiz. Ih zanc yaac haih zoux duqv nyei lorqc. Mv gunv ndongc haaix gox yaac haih zoux duqv nyei. Dongh zinh ndaangc ninh maaih hanc meih yuoqc meih nyei sin wuov, ih zanc dongh norm sin yaac daaih yiem jienv nyei. Aeqv, oix zuqc buangv hnyouv auv yiem sin. Meih yaac oix zuqc mbenc buangv hnyouv nyei jauv bun ninh yiem sin. Naaiv se benx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv oix zuqc liemh jienv buangv hnyouv yiem sorng-ndiev nyei sic. Siec kang yie dorh mbuo daaih mangc taux jangx mbuo doqc nyei Ging-Sou wuov, oix zuqc buangv hnyouv mbuo nyei auv yiem sorng-ndiev, yaac oix zuqc bun mbuo nyei auv buangv hnyouv yiem sorng-ndiev. Mv zeiz nor, aav dangh meih nyei wuom-zingv liouc cuotv ga'nyiec aqv, weic zuqc yiem gu'nyuoz ninh mv buangv hnyouv. Maaih deix meih ndau wuov gorngv doqc ninh, maaih deix meih maiv taaih ninh nyei sin, maaih deix meih zoux bun ninh hnyouv mun, maaih deix meih zoux bun ninh namx hnyouv, mv buangv hnyouv, ziex nyungc nyei lorqc. Aeqv, meih nyei wuom-zingv jiez gorn liouc aqv, liouc cuotv ga'nyiec. Mienh camv buatc hungh hec mi'aqv. Wuov dauh m'jangc dorn buatc hungh hec, wuov dauh buatc hungh hec, wuov dauh yaac bieqc daaih caux jienv ndau wuov hopv, wuov dauh yaac bieqc daaih caux jienv ndamv hopv, wuov dauh yaac bieqc daaih juangc jienv longc aqv. Meih nyei wuom-zingv liouc cuotv ga'nyiec mi'aqv. Mv benx, mv horpc, mv puix. Hnangv naaic, ih muonz naaiv aac, gorngv mbuo gorngv mbuoqc naaiv ziangh hoc jiex lauh ndaauv haic aqv. Ih muonz mbuo daaih aengx gorngv borqv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux ih muonz orqc, hmuangv doic guangc siangx nyei ndiouh, da'nyeic diuh ndiouh, hnamv taaih, taaih nyei buonc, dongh wuov auv oix zuqc zoux nyei. Ih muonz lengc jeiv nyei mbuo daaih duqv juangc jienv hoqc hiuv taux nqox oix zuqc zoux nyei buonc, nqox oix zuqc zuangx nyei nyim se zuangx hnamv nyei nyim, hnamv auv, hnamv ganh nyei auv. Naaiv se benx longc jienv haic, dongh mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh oix zuqc zuangx njiec taux mbuo nyei auv, zoux cuotv bun mbuo nyei auv. Ging-Sou waac gorngv, weic haaix diuc nqox oix zuqc hnamv auv, weic zuqc Ging-Sou nyei waac paaiv daaih oc, mv zoux mv duqv, oix zuqc zoux. Mv baac lengc jeiv nyei hnangv fin-saeng gorngv nor, yiem Meiv Guoqv bung nor ninh mbuo gauh mbienc deix oc. Leiz se ninh mbuo zoux cuotv nyei jauv fai gorngv nyei waac gauh mbienc deix. Ninh mbuo heuc auv zoux haaix nyungc? Honey nor, honey. Meih gaamv duqv hnangv nor heuc nyei? Orv laah, meih nungh nzauh lorqc, yie zanc-zanc heuc lorqc. Zanc-zanc heuc. Aengx zanc-zanc duqv gorngv cuotv. Haaix zanc fin-saeng gorngv, maaih yietc joux waac dongh mbuo zuqc zanc-zanc hnoi-hnoi gorngv benx longx haic nyei vitamin, longx haic nyei buov yorc se, yie hnamv meih, I love you. Naaiv zoux nqox nyei mienh oix zuqc zoux. Hnangv naaic nor fin-saeng gorngv, dongh mbuo zoux nqox nyei mienh dongh oix zuqc hinc nyei hnamv fai zoux cuotv nyei hnamv oc, bun taux mbuo nyei auv. Da'yietv hungh hec nyei se yiem gorngv nyei waac. Yietc nyungc dongh fin-saeng gorngv, yiem mbuo gorngv nyei waac, gorngv waac gaam deix bun ninh, gorngv waac longx nyei bun ninh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo haih zoux bun mbuo nyei auv, dongh ninh mbuo duqv zipv liuz, ninh mbuo haiz liuz, ninh mbuo gengh hnangv naaiv gorngv benx hnyouv qaqv, benx buov yorc, benx vitamin aqv bun taux ninh mbuo. Liuz fin-saeng gorngv mbuo mv zeiz kungx gorngv hnangv, aengx zuqc zoux cuotv se nqox oix zuqc hnamv auv nyei sin caux jienv oc. Hnamv auv se oix zuqc goux longx, mv zeiz zanc-zanc hemx. A'jang da'yietv nyungc se waac oc, waac gorngv gaam nyei, mv zeiz zanc-zanc nqaeqv nqaeqv nyei, mv zeiz zanc-zanc nqaeqv nqaeqv nyei hemx. Kangv hemx auv haac. Hemx hemx oc laah, meih gorngv hemx, hemx lorqc. Longx, longx lorqc. Fin-saeng gorngv ndau wuov, benx ndau wuov gorngv buov yorc, meih gorngv heuc buov yorc vitamin, hnoi-hnoi zuqc nyanc jienv, hnoi-hnoi zuqc maaih. Hnangv fin-saeng gorngv, mv zeiz gorngv ih hnoi leiz-baaix gorngv nzunc duqv, ih hnoi leiz-baaix nyanc norm vitamin duqv, zuqc hnoi-hnoi nyanc. Zinh ziangx ndau wuov yie buatc Cong Bun Nutv ninh fiev daaih, maaih camv dauh fiev daaih gorngv ndau wuov, ninh mv baac oix bun jangc dorn, ninh jangc dorn gorngv hnamv jienv waac bun ninh nyei nor, mv zeiz daan Meiv Guoqv ganh gorngv hnangv, ninh ganh mbuo naaiv Taiv deic mv baac oix gorngv nyei nor. Ninh gorngv ninh oix haiz nyei, ninh oix haiz nyei. Zien-zien naaiv norm ndie naaic, norm vitamin naaic, dongh gorngv yie hnamv meih nor joux waac naaic laah. Gorngv taux bun m'sieqv dorn nor, ninh mbuo za'gengh gorngv liuz nor mbuo oix nyanc hnyouv duqv nyei, ninh mbuo zoux lai kuv korv mbuo nyanc aqv. Norm ndie la'henv haic, ndie la'henv haic. Hungh hec duqv gorngv gorngv mv baac jangc dorn naaic, mv duqv nzuqc baengx, mv duqv maaih haaix ga'naaiv lunh nyapc jienv faeng, kouv gengh hiuv mengh baeqc ni. Zuqc horpc zuqc hungh hec nyei gorngv, gorngv yiem meih hnyouv cuotv daaih gorngv bun meih m'sieqv dorn duqv haiz gorngv meih hnamv ninh. M'sieqv dorn mba'nziu daaih gengh se mbokc mbokc aqv lorqc. Ga'kaeqv gorngv, ga'kaeqv zanc-zanc gorngv nor njaaux deix yie mbuo m'jangc dorn maaih njaaux yie mbuo zoux nqox nyei mienh maah, hnangv nor gorngv. I joux, da'yietv joux nor nor. Aa, laanh mangc gorngv da'yietv mangc daaih jienv ndiangx-ndonx njaaux meih. Yie heuc ga'kaeqv njaaux yietc zungv yie naaiv dienx taaih nyei mienh, zoux nqox nyei mienh wuov deix. Zien-zien aqv laah, zuqc mv zeiz gorngv nzengc baengx gorngv daaih hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, gorngv mv zeiz lorqc, zuqc m'zing mangc jienv nzengc baengx gorngv, m'zing mangc jienv nzengc baengx gorngv, mangc jienv nzengc baengx gorngv fai buoz nanv jienv buoz gorngv fai gorngv maaih mueiz, gorngv maaih mueiz, zeiz gorngv la'guaih jiex jaav zorqv m'zing ciev-ciev yie hnamv meih jiex mingh nor, dangh mv nzunc naaiv mbuo duqv naaic zien jaav hiuv nor gengh fatv qiex jiez lorqc. Mv zeiz ngaatc jienv nyaah, mv zeiz ngaatc jienv nyaah, yie hnamv meih, mv zeiz hnangv naaic. Zien-zien mbuo mienh fiem-fingx naaic mv nangc gorngv deix waac, gorngv ih jaax lungh ndiev ninh hnamv daaih gorngv hungh hec nyei lorqc, baac zinh ndaangc naaiv deix hnangv, a'gux a'ong wuov baav naaiv deix mv bei oc. Baac zien-zien hnangv jiex daaih mbuo wuov fin-saeng daaih koi cai-doix wuic, mv dungx gorngv, gorngv waac hnamv loh, heuc nanv buoz ken buoz zungv maiv kangv nanv oc, maiv kangv nanv, maiv ken kangv ken buoz. Yangh jauv ndiev maengx laangh horngc zungv yangh benx yietc doix doix zungv ga'nziex yangh aqv. Zuqc yangh mv baac gan jienv kuotv leih go nyei, yangh jienv daaih go mv bun mienh buatc. Mienh buatc mienh gorngv, Zien-zien buatc naaic hnangv nor naaic nanv jienv buoz yangh jauv ninh laangh horngc fai caux jienv doic mingh, benx norm fangx nzueic haic nyei. Benx norm fangx nzueic haic mv baac mbuo mienh mv hiuv duqv mbuo mienh fiem-fingx daaih. Mbuo duqv mbuo nyaiv deix jauv naaic nyaiv haaix nyungc mv hiuv. Dieh nyungc horpc nyaiv mv nyaiv, dieh nyungc mv horpc nyaiv nyaiv nyei. Nyaiv dorngc jauv. Wuov, zorqv in-ndongh daaih jorpc jienv ndau daaih nzauh, zorqv douz buov jienv jatv sorqv naaic zungv horpc zuqc nyaiv deix jauv mv nyaiv. Deix jauv naaic zungv ganh hoic ganh zoux deix jauv mv nyaiv. Mv baac zungv gorngv hnamv zoux horpc zoux longx nyei jauv naaic nyei. Mv hiuv duqv mbuo mienh hnangv nor maaih hnyouv njaaux fai nyungc ga'naaiv mienv bun mbuo njaaux mbuo zoux dorngc jauv fai mv hiuv lorqc deix jauv naaic. Zinh ndaangc hnangv mbuo nyei mienh nyei leiz-fingx, eix leiz leiz-fingx oc, mbuo nyei mienh nyei culture jiex hnangv nor hoqc daaih liuz zoux bun mbuo zinh naaic hnangv nor maiv gaamv duqv gox wuov baan. Mv baac hnamv daaih lunx baan nor, hnamv daaih koi camv oc, hoqc hiuv camv, fai aengx duqv hinc cuotv camv nyei. Liuz hnamv daaih gox wuov baan mbuo seix gaax maah oc, seix gaax gox wuov baan mbuo seix gaax dongh mbuo mv duqv gorngv jiex. Se gorngv haih gorngv duqv oc, hnangv jang qiex hlo nuqv gorngv, yie mv baac oix muangx nyei nqox 40, 50 hnyangx nyei hnyangx-daauh hnamv daaih gorngv se gorngv duqv nyei haah. Oc, yie zungv gorngv naaic zungv daaih gorngv nyei laah. Mv baac wuov eix leiz se gorngv mbuo Iu-Mienh dongh yiem mbong, yiem mbong, yiem maiv nangc duqv cuotv mungv, maiv nangc duqv cuotv guoqv, maiv nangc duqv buatc cuotv ga'nyiec hnangv gorngv yiem buatc dongh wuov zipv Meiv Guoqv bung nyei eix leiz fiem-fingx daaih nyungc nor, hnamv daaih aqc nyei, aqc deix. Mv baac mangc gaax hnamv daaih maiv hiuv duqv gorngv hnangv mbuo Iu-Mienh gox wuov baan gorngv, O, meih ong aah, meih gux aah, meih die aah, meih maa aah, naaic nziex mv baac benx ninh mbuo nyei honey, I love you, mv benx lorqc. Mv baac mv zeiz heuc janx-daic ong aqv. Mienh maaih ziex joux waac hnangv laai gorngv nor, benx waac hnamv mv baac gorngv benx waac doqc, gorngv eix leiz gorngv hnamv nyei waac. Daaih buatc mbuo mienh zinh ndaangc loz-hnoi buatc mienh njaaux deix jauv la'haaix baac, ninh duqv zien horpc ndongc haaix nor mbuo lunx baan horpc zuqc ganh zaah maah, horpc zuqc tiuv deix lorqc. Yie buatc fin-saeng njaaux laah, jangx fin-saeng njaaux taux Cong-Mengh Sou 15 zaang wuov. Fin-saeng doqc naaiv, yie muangx gaax fin-saeng hnangv nor njaaux deix jauv nyei. Yie buatc fin-saeng doqc naaic nor, fin-saeng oix zuqc hnangv nor njaaux. Fin-saeng yie, wuov laah yie mv haih njaaux, wuov deix waac naaic mbuo mv haih lorz waac-meiv waac-beiv, fin-saeng gengh haih lorz duqv waac gorngv daaih haiz gorngv mienh muangx duqv hiuv. Yaac buatc waac mv zeiz gorngv benx wuov la'hopv nyei waac fai benx gorngv mbuo mienh la'guaih gorngv duqv hnangv nor mv benx gorngv nyei waac. Mv baac fin-saeng lorz jauv gorngv duqv longx nyei oc. Yie hnamv daaih ziex dauh hiuv nyei lorqc oc. Wuotv wuom-kuotv la'haaix, wuom-zingv la'haaix yaac mv duqv wuotv, gorngv wuotv wuom-kuotv mv baac wuotv wuom-kuotv daaih yaac bieqc saeng-ndiev nyei, hiuv duqv hnangv naaic. Ziex nyungc ziex nyungc nyei, fin-saeng haih njaaux longx haic. Ok, naaiv dauh yietc dauh oc, ninh gorngv ธีรพงษ์ ประสิทธิ์วัฒนา ninh gorngv, Tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic deix yie oc. Yie maiv haih hnamv auv, kungx auv hnamv yie gauh camv. Hoqc maah, ih muonz mbuo zeiz nyei weic zuqc zinh ndaangc mbuo nyei mienh nyei eix leiz hnangv jangx gorngv mbuo nyei eix leiz leiz-fingx, mbuo nyei mienh nyei culture, zinh ndaangc mbuo buatc ong taaix die maa zoux daaih nyei oc. Mbuo zinh naaic zuotc jienv naaic zoux. Mv baac ih jaax hnoi mbuo oix zuqc tiuv, mbuo oix zuqc goiv yienc ziex ziex nyungc, mbuo zuqc koi lungh ndiev mangc dongh longx nyei jauv, dongh horpc zuqc hoqc hiuv nyei jauv nor, mbuo oix zuqc hoqc hiuv oc. Hnangv ih muonz fin-saeng hoqc njaaux nyei da'yietv se haaix nyungc? Gorngv taux gorngv waac, gorngv waac hnamv nyei oc. Da'yietv nyungc se mv zeiz nyungc, mv baac mbuo nyei waac hnoi-hnoi nyei waac oc, gorngv nyei waac gaam nyei, heuc hnamv nyei, mbuox hnamv auv, naaiv benx longx haic nyei ndie. Jangx gorngv oc, mbuo hnoi-hnoi nor gorngv nor, oix nyanc hnyouv duqv oc, hnangv naaic nor. Mv baac gorngv meih hemx, meih gorngv waac ciouv nor, kungx kaaix hoc hitv deix nor, njiec buangh zuqc cyanide. Laanh naaiv, Bienh Da'gueix oc, Bác Sen jiu-baang mienh muoz ninh gorngv, ih zanc mienh, ih zanc mienh nqox fai hnamv auv se ganh gauh zoqc, hemx auv gauh camv. Hnangv gorngv hnamv gauh zoqc, gauh zoqc, gauh zoqc orqc, gorngv hnamv gauh zoqc, gorngv hemx gauh camv. Ih jaax hnoi nyei m'jangc dorn nor, ih jaax hnoi nyei nqox nor maah. Laaix yie zungv fiev diuh nzung bun nyei m'sieqv dorn wuov, meih duqv muangx aqv. Fiev diuh nzung, fiev diuh nzung nzung hnamv. Diuh nzung laaix yie dorh mingh bungx bun nyei auv muangx, ninh zungv ga'nziex mv muangx. Liuz naaiv aengx, yie aengx bungx bun jiu-baang mienh muoz muangx. Jiu-baang mienh muoz mueic ndortv nzengc. Longx haic, longx haic. Hnangv gauh kaeqv naaiv yietc nyungc mbuo yaac, naaiv mbuo gorngv zaqc nor mv zeiz gorngv, o, mbuo gorngv mbuo dauh dauh, o, yie benx fin-saeng, yie ziouc longx nzengc, yie zoux nyungc-nyungc longx nzengc. Naaiv dauh da'gueix, ninh, naaiv dauh gorx ninh gorngv waac fiev daaih ninh gorngv naaiv gengh zien haic, zien haic dongh mbuo gauh camv se hnangv naaiv. Hnangv nor ih jaax hnoi mbuo cingx daaih buatc gorngv hmuangv doic cingx daaih maiv haih wuonv orqc, maiv haih wuonv fai maiv duqv ceix doic, maiv haih hnamv doic. Hmuangv doic biauv zanc-zanc kungx maaih jienv la'nyauv nyei jauv, kungx maaih jienv nzaeng jaax nyei jauv weic zuqc nyungc mbuo maiv laanh hnamv laanh. Mbuo maiv duqv zuangx mbuo nyei nyim nor maah. Auv yaac maiv duqv zuangx taaih nyei nyim njiec, nqox yaac maiv duqv zuangx hnamv nyei nyim njiec bun taux auv. Hnangv da'gueix ninh gorngv ih zanc mienh nqox hnamv auv se gauh zoqc orqc, hemx auv gauh camv. Naaiv se zien nyei wuov nyungc bun mbuo, mbuo buatc taux lungh ndiev orqc, mbuo duqv buatc taux lungh ndiev, mbuo duqv mingh yiem mienh. Se gorngv mbuo bingx jienv mingh muangx orqc, mbuo mv dungx bun ninh buatc mienh, mbuo bingx jienv yiem jienv maengx lomh mbu'yorqc mangc gaax haaix norm biauv ninh mbuo hinc hnamv gauh camv fai hemx gauh camv, mbuo haih duqv buatc. Mv baac weic zuqc mbuo dauh dauh mbuo hmuangv doic maaih hnangv naaiv, mbuo cingx daaih oix zuqc goiv yienc, mbuo cingx daaih hoqc hiuv weic goiv yienc mbuo hmuangv doic. Se gorngv mbuo dunh yunh nzoih, hmuangv doic dunh yunh nzoih, mbuo mv qiemx zuqc daaih hoqc naaiv lorqc. Mbuo mv qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac njaaux, mv qiemx zuqc fin-saeng mbenc daaih njaaux. Hnangv fin-saeng gorngv nor, fin-saeng mbenc njaaux naaic njaaux fin-saeng ndaangc liuz, mbuo i dauh fih hnangv nyei hoqc yaac njaaux mbuo ndaangc liuz, mienh muoz bieqc daaih cingx daaih aengx duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz cingx daaih hnangv haaix nor hoqc hiuv dorh mingh longc, dorh mingh ceix mbuo nyei hmuangv doic. Da'yietv se gorngv nyei waac orqc. Da'yietv se gorngv nyei waac, mv zeiz hemx mv baac hinc hnamv gorngv waac longx nyei, gorngv waac gaam nyei bun taux mbuo nyei auv hinc hnamv. Da'yietv kang se waac oc. Da'yietv waac. Liuz da'nyeic kang se mbuo zoux nyei buonc se hnamv auv nyei sin, mv zeiz mborqv, mv zeiz zoux doqc, mv baac hinc hnamv, hopv wuom-zingv, hinc hnamv bun taux auv, dongh auv haih duqv zipv nyei naaiv nor. Za'gengh i nyungc ninh mbuo duqv waac hnamv bun taux ninh mbuo. Da'nyeic aengx duqv hinc hnamv, hnamv ninh mbuo nyei sin. O, ok aac. Mbuo oix buatc, oix buatc, hnangv jaax gorngv wuonv nyei hmuangv doic cuotv daaih. Fin-saeng zeiz nyei fai? Zeiz nyei lai aac, mbuo nyei gong se mv zeiz gorngv mbuo zoux duqv nzoih nzengc aqv, zoux duqv longx nzengc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei maaih ziex norm dorngx zoux mv taux. Mv baac se gorngv mbuo longc hnyouv nyei zoux naaic, mbuo nyei auv yaac hiuv nyei. Dongh wuov mbuo longc hnyouv nyei zoux, mv baac mbuo zoux mv taux, zoux mv duqv nyei dorngx ninh mbuo yaac hiuv nyei. Yie hnamv gorngv, yie hnamv daaih mbuo nyei auv yaac mv zeiz oix mbuo zoux nyungc-nyungc daaih doix ninh mbuo hnyouv nzengc, weic zuqc ninh mbuo ganh yaac maaih ziex nyungc zoux daaih mv doix mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou nyei waac se bun en mbuo, bun en mbuo hoqc jienv mingh zoux jienv mingh, mv baac gauh camv se m'jangc dorn maaih deix ndo wuov nyei zinh ndaangc benx houh saeng nyei ziangh hoc zoux nduov duqv auv longc. Yietv duqv daaih longc jienv liuz nor, mbuo za'naaic haiz mv longc jienv mi'aqv, benx ndo wuov mbuo mv zuqc bietv aqv, mbuo duqv daaih mi'aqv, mbuo njiec buonv nyei jauv duqv daaih mi'aqv liuz nor, mbuo maiv longc jaaix liuz, mbuo yaac mv jangx taux hnangv haaix nor maaih kuv nyungc zeiv mbuo zoux cuotv daaih bun fu'jueiv bun gu'nguaaz-fun buatc. Mbuo zoux jienv mingh mbuo za'naaic bungx lorz, bungx lorz mbuo zoux nqox nyei gong, bungx lorz mbuo longc jienv nyei dorngx daaih, zoux bun namx hnyouv ndortv hnyouv nyei jauv camv jienv camv jienv njiec yiem mbuo dorng jaa nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietv bieqc hnyouv taux Ging-Sou hatc nyei waac, dongh wuov mbuo haiz nqox nyei leiz naaic jienv gau, mv zuqc ndoqv m'nqorngv bun auv. M'deix naaic benx mv zeiz Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Mbuo loz-hnoi nyei jauv njaaux mbuo benx m'jangc dorn naaic, benx zien m'jangc dorn, mv dungx nyiemv bun auv buatc, mv dungx la'guaih liouc wuom-mueic bun auv buatc. Mv deix naaiv mv zeiz nyei, mv zien, weic zuqc m'jangc dorn yaac maaih mun nyei. Mbuo hinc, mbuo liouc wuom-mueic bun auv buatc, auv corc gauh korv-lienh mbuo. Mbuo ndau wuov nyei, mbuo hinc mau nyei dorngx bun auv-jueiv buatc, auv-jueiv yaac gauh korv-lienh mbuo. Mv baac douh zong nyei jauv njaaux mbuo, ndau wuov buang jienv mbuo nyei hnyouv, gem jienv mbuo nyei hnyouv, mv bun auv buatc, mv bun ndau wuov auv-jueiv buatc. Hnangv nor za'naaic zoux bun mbuo maaih ndau wuov lengc nyei jauv, zoux bun mbuo mv maaih nitv doic, mv bieqc hnyouv doic fai mv sienx hnyouv doic nyei jauv camv jienv faaux. Hnangv nor ndau wuov nyei mbuo hoqc zoux, ih zanc gorngv jienv mingh gorx-kaeqv yaac maaih dorngx hoqc nyei, yie yaac maaih dorngx hoqc nyei, meih yaac maaih dorngx hoqc zorc jienv nyei. Yie sienx gorngv ndau wuov mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo buo dauh nyei m'sieqv dorn gapv zunv doic daaih saauv mangc gaax, ndau wuov meih nyei nqox zoux longx ndongc haaix camv, zoux mv benx ndongc haaix camv. Yie sienx gorngv mbuo zoux mv taux nyei naaic maaih camv gau. Mv baac yiem dorng jaa nyei jauv, yiem Ging-Sou gu'nyuoz mbuo maaih en bun doic nyei. Meih maaih guangc bun yie, yie maaih guangc bun meih. Meih bieqc hnyouv yie, yie bieqc hnyouv meih. Meih zoux mv taux, yie guangc bun meih nyei. Mv dungx aengx zoux jienv mingh, hoqc zoux longx jienv, longx jienv faaux nor, longx nyei jauv naaic ninh haih dinh, ninh haih div jiex dongh wuov waaic fai mbuo zoux mv taux nyei dorngx. Liuz bun mbuo aengx maaih jorm hnyouv, aengx maaih ndau wuov naaiv nyungc hnamv doic nyei jauv aengx borqv jienv borqv jienv mingh wuov nyungc. Wow, ok, mbuo maaih buo oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, laengz zingh fin-saeng duqv mbenc ih muonz nyei Ging-Sou. Naaiv deix caamx nyei Ging-Sou ging tengx duqv weic mbuo zoux auv zoux nqox mienh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Wangc siangx nyei ndiouh se da'yietv, da'nyeic diuh ndiouh, dongh meih caux yie mbuo oix zuqc zoux, mbuo nyei buonc dongh mbuo oix zuqc zoux aqv. Zoux auv nyei mienh aac, mbuo nyei buonc dongh mbuo oix zuqc zoux se taaih meih mbuo nyei nqox orqc. Fih hnangv nyei, zoux nqox nyei mienh aac, meih mbuo nyei buonc gong dongh meih mbuo oix zuqc zoux se hnamv auv. Naaiv deix se gorngv mbuo duqv zoux cuotv, mbuo oix buatc mbuo nyei hmuangv doic orqc maaih baengh orn, maaih hnamv, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv buangh doic yiem ih muonz. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Liuz aeqv, aengx mbuo aengx mbenc jienv dih muonz oc. Ih muonz muangx liuz, dih muonz, dih norm leiz-baaix mbuo nzuonx daaih buangh doic mangc gaax duqv hoqc hiuv deix hnyungv fai duqv zoux cuotv deix, fai duqv gorngv deix waac-hnamv bun auv. Dih norm leiz-baaix nzuonx daaih fiev deix daaih jiu tong doic oc, fiev deix daaih jiu tong doic. Hnangv janx gorngv nor, auv mbuo duqv zoux bun mbuo taaih mbuo liuz, mbuo nyei buonc mbuo aengx yaac tov hinc hnamv bun taux mbuo auv zoux, hinc hnamv mv gunv gorngv nyei waac fai mbuo zoux nyei sic bun taux auv gorngv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaiv mbuo hnamv ninh mbuo liuz, mbuo buatc taux gorngv oix maaih haaix nyungc longx nyei jauv cuotv daaih yiem mbuo hmuangv doic hnangv nor. Dih norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh liuz, mbuo zoux jienv mingh, hoqc hiuv jienv mingh liuz, oix zuqc njiec buoz zoux caux jienv, mv zeiz kungx hoqc hiuv hnangv. Kungx hoqc hiuv liuz mv dorh mingh zoux tengx duqv hnyungv orqc, tengx duqv hnyungv. Mbuo hoqc hiuv liuz dorh mingh seix zoux ga'kaeqv aqv. Nzuonx mingh zoux orqc, yie yaac oix zoux. Naaiv ndau wuov maaih i buo biei dauh ndau wuov, ninh mbuo gorngv oix muangx nyei fiev diuh nzung. Weic zuqc nyei se daan benx ndau wuov janx nor, yie fiev benx janx nzung orqc. Mv baac laah daaih nqa'haav bungx cuotv, nqa'haav mbuo dorng nqa'haav bungx cuotv duqv nyei. Maaih camv dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix muangx nor, ndau wuov maaih dauh ndau wuov da'faam caux jienv, da'faam ninh haih muangx jienv taux waaic lorqc. Liuz naaiv caux jienv dauh lungh ndongc maiv gauh kom kom, maaih caux dauh, maaih camv dauh nyei, liuz gorngv ninh mbuo oix muangx daaih bungx, haih muangx jienv Taiv waac nor muangx duqv nyei oc, haih muangx jienv Taiv waac nor muangx duqv nyei. Naaiv benx zuqc ndau wuov yie mbuo dorng jaa daaih duqv 30 hnyangx, buangv 30 hnyangx nyei dorngx nor, zipv diuh nzung daaih bun mienh sieqv dorn dongh juangc jienv fu-sux Ziouv yangh jauv ndaauv nyei, maaih kouv, maaih im, maaih gaam, yaac maaih nzauh, maaih nyiemv nyei ziangh nzung haaix, maaih camv nyungc mueiz nyei. Ndau wuov mv zeiz dongh mv deix mienh muoz-doic gorngv taux hnangv, ih ganh mv baac yie mv gaengh duqv haiz, yie yaac oix haiz nyei. Mv fiev naaiv benx hnyouv qaqv nyei nzung, mv zeiz gorngv ndau wuov benx ndau wuov ba'laqc gaam haic nzung mv zeiz. Mbuo gox naaiv fiqv nzung benx hnyouv qaqv nzung hnangv lorqc. Hnangv naaiv gorqv-kaeqv ndaangc mbuo oix dorng mbuo daux gaux dorng liuz, bungx diuh nzung daaih oc, guon nqa'haav laai. Hnangv nor a'jang maaih dauh muoc ninh duqv heuc bieqc daaih heuc ninh nyei mbuox heuc Kaeqv nor, ninh mbuox heuc Kaeqv, ninh gorngv, Tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic ninh, ninh butv juangv oc, kouv nyei nor. Tov fin-saeng daux gaux weic oc, naaiv dauh oc Kaeqv, naaiv dauh ninh benx muoc oc, yietc dauh muoc. Liuz aeqv, a'jang wuov dauh hnamv daaih mv zeiz wuov dauh jangc dorn hnangv oc, dongh ninh gorngv tov daux gaux weic ninh oc, ninh auv gauh hnamv ninh gauh camv, ninh mv nangc hnamv ninh auv camv, tov daux gaux weic ninh bun ninh hnamv auv aengx gauh camv. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux weic hnamv daaih mv zeiz a'jang dauh gorx dongh fiev daaih hnangv, dauh dauh m'jangc dorn dauh dauh nqox yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv. Fih hnangv nyei dauh dauh auv yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv dorh jienv mbuo oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz tov fin-saeng daux gaux weic dorng liuz dangh nqa'haav laai mbuo duqv muangx oc, gorqv-kaeqv nyei nzung mv baac benx Janx-Taiv waac nor oc. Laaix ndau wuov aengx daux gaux weic deix ndau wuov dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv ndau wuov ninh gorngv ninh nyei sin se nzunc baav longx nzunc baav se maaih kouv nyei nor, ninh gorngv aengx tov daux gaux weic jienv oc. Ninh gorngv, mbuo bun ziangh hoc fin-saeng, mbuo bun fin-saeng daux gaux ndaangc se daaih oc. Daux gaux dorng liuz mbuo bungx nzung baac liuz ziouc dorng oc. Bun fin-saeng daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh qiemx zuqc haih Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Yie mbuo qiemx zuqc haih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Yie mbuo qiemx zuqc haih Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, beu goux beu torngv yie mbuo. Ndaangc yie mbuo oix setv ih muonz nyei gong-bou, oix laengz zingh haic Ziouv bun maaih ziex laanh mienh caux jienv yie mbuo yiem naaiv juangc hoqc, dongh yie mbuo gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ganh bun dongh muangx haic nyei mienh nqa'haav hingv mingh taan cuotv muangx haic nyei mienh duqv haiz liuz maaih longx nyei cong-mengh zorc ninh mbuo, tiuv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih duqv zipv zien leiz yiem Ziouv nyei waac daaih oc. Laengz zingh Ziouv ganh dorh yie mbuo ih muonz juangc jienv zoux nyei gong-bou. Cuotv liuz Ziouv dorh yie mbuo, yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc maaih jaax-zinh aqv. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo setv mueiz nyei ziangh hoc maaih dauh muoc heuc Kaeqv, ninh nyei buonv-sin maaih nyungc baav zoux cuotv bun ninh maiv wangc siangx cingx daaih butv juangv. Haaix zanc buonv-sin butv juangv se bun cing gorngv maaih dorngx butv-wuiv, maaih dorngx mun, liuz aeqv, laangc cuotv sin zaangc butv cuotv juangv daaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, hatc naaiv juangv bun juangv sienx njiec, buonv-sin haaix norm dorngx butv-wuiv, buonv-sin haaix norm dorngx zoux gong mv doix-diuc. Tov Ziouv Tin-Hungh zorc wuov dauh Kaeqv muoc bun ninh nyei sin zaangc haih henv daaih, bun ninh nyei juangv dingh njiec oc. Ziouv aac, maaih mienh juix waac daaih zieqv duqv gorngv ganh benx nqox, ganh benx jienv m'jangc dorn, mv baac mv duqv zoux benx nqox nyei gong, mv duqv zoux benx m'jangc dorn nyei gong, duqv bungx ndortv. Fih hnangv nyei Ziouv aac, yie mbuo, yie buo dauh Ziouv nyei bou maaih qangx yie mbuo yaac gengh duqv bungx ndortv yie mbuo nyei gong, dongh yie mbuo horpc zuqc hinc hnamv bun yie mbuo nyei cai-doix, yie mbuo yaac zoux mv taux. Yiem hnyouv oix zoux nyei, mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo dorh ganh nyungc daaih longc jienv, yie mbuo dorh ganh nyungc daaih hietv nza'hmien, za'naaic fongv yie mbuo nyei m'sieqv dorn cuotv ga'hlen mingh, bun ninh mbuo haiz mv duqv zipv hnamv, haiz yie mbuo mv longc ninh mbuo, mv dorh ninh mbuo daaih longc jienv, dorh ganh nyungc daaih longc jienv, dorh ganh dauh daaih ganh longc jienv, dorh gong-bou daaih gauh longc jienv, mv deix yie mbuo yaac maaih dorngc. Tov Ziouv fih hnangv nyei guangc yie mbuo yietc zungv benx nqox nyei mienh, dongh yie mbuo zoux mv taux nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei cong-mengh yiem Ziouv nyei waac, bun yie mbuo zuotc maaih hiaaux suonc, maaih suonc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh nyei waac zorc yie mbuo, fingv yie mbuo, liuz bun yie mbuo haih duqv benx guai nyei, nzangc nziepv nyei nqox fai m'jangc dorn yiem yie mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, bun yie mbuo haih hinc hnamv, mv zeiz kungx gorngv hnangv, mv baac gengh zoux cuotv daaih doix dongh yie mbuo nyei m'sieqv dorn oix hiuv oix haiz, puix duqv zipv, puix duqv haiz nyei oc. Ziouv aac, yie mbuo mau nyei, yie mbuo oix zoux longx yie mbuo zoux mv duqv, mv baac Tin-Hungh haih bun qaqv yie mbuo, Tin-Hungh haih dorh yie mbuo benx Ziouv nyei ziepc zuoqv nyei bou, benx Ziouv nyei ziepc zuoqv nyei nqox, ziepc zuoqv nyei m'jangc dorn yiem yie mbuo nyei jaa, yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Yietc zungv ih muonz yie mbuo duqv jouh duqv tov nyei, yie mbuo bangc meih kaux meih yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laah mbuo muangx nyei nzung oc, nduov wuov se mv zeiz benx fang, benx video mv baac benx nduov wuov fang mangc nzaangc oc, nduov wuov. Yie zorqv nyei hnangv jangx fin-saeng gorngv, mbuo jangx taux mbuo nyei auv dongh zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc mbuo duqv daaih wuov. Ih zanc naaiv zorqv heix fangx nor hietv jienv naaiv. Hnangv nor mbuo se muangx gaax oc, hnangv nor oc. ร่วมพลิกชีวิต แต่งงานร่วมกัน รับใช้ ผ่านมานาน 30 ปี ชีวิตพบหลายรสชาติ คุณครูรัศมีที่น่ารัก และจิตใจงดงาม ดึงฝังใจ ไม่ลืมไม่คลายทุกวันเวลา ร่วมเส้นทางรับใช้ แม้ยามห่างไกล มีลายเชื่อมใจทุกเส้นทาง เส้นทางชีวิต ผ่านร้อนกับหนาวเย็น หนาวใจเมื่อคิดถึง ก็อุ่นขึ้นมา พระเจ้าเมตตาเรา ร่วมทุกข์สุขแม้ขมหวาน เวลาผ่าน มั่นใจในอุดมการณ์รับใช้ไม่จืดจาง ก้าวต่ำสู่จดเหนือล่องใต้ไปกับพระคำ อยู่ด้วยกันเหมือนมีกำลังใจเชื่อมเป็นสาย ไม่นิ่งตลอดไป คุณครูรัศมีที่รักในใจฉัน ร่วมการรับใช้พระเจ้าอยู่เหมือนเดิม เช่นรัศมีท้องฟ้าที่สวยงามอยู่ข้างใน เห็นหน้าจอมือถือที่สวยงาม เสียงคำอธิษฐานที่หนุนใจ เราอยู่ด้วยกันตลอดไป ประทับใจ ส่งสติกเกอร์หัวใจให้กันและกันตลอด คุณครูรัศมีที่รัก คุณครูรัศมีที่น่ารัก และจิตใจงดงาม ดึงฝังใจ ไม่ลืมไม่คลายทุกวันเวลา ร่วมเส้นทางรับใช้ แม้ยามห่างไกล มีลายเชื่อมใจทุกเส้นทาง เส้นทางชีวิต ผ่านร้อนกับหนาวเย็น หนาวใจเมื่อคิดถึง ก็อุ่นขึ้นมา พระเจ้าเมตตาเรา ร่วมทุกข์สุขแม้ขมหวาน เวลาผ่าน มั่นใจในอุดมการณ์รับใช้ไม่จืดจาง ก้าวต่ำสู่จดเหนือล่องใต้ไปกับพระคำ อยู่ด้วยกันเหมือนมีกำลังใจเชื่อมเป็นสาย ไม่นิ่งตลอดไป คุณครูรัศมีที่รักในใจฉัน ร่วมการรับใช้พระเจ้าอยู่เหมือนเดิม เช่นรัศมีท้องฟ้าที่สวยงามอยู่ข้างใน เห็นหน้าจอมือถือที่สวยงาม เสียงคำอธิษฐานที่หนุนใจ เราอยู่ด้วยกันตลอดไป ประทับใจ ส่งสติกเกอร์หัวใจให้กันและกันตลอด คุณครูรัศมีที่รัก คุณครูรัศมีที่รัก Tin-Hungh se gorngv taux mienh sieqv daaih ninh benx fin-saeng oc, ninh benx gorngv janx Taiv waac ninh benx คุณครู nongc janx คุณครูรัศมี. Naaiv se, hnangv nor mbuo nzengc mbuo naaiv oc. Ih muonz oc se laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh laaih tov Tin-Hungh tipv qaqv caux jienv mienh muoz yietc zungv nyei naaiv oc, yie naaiv dienx taaih maaih camv dauh nyei naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Longx haic, hinc hnamv nyei benx waac cuotv daaih liuz gorqv-kaeqv hinc hnamv cuotv daaih benx nzung. O, romantic. Zatv dangh, zatv deix, zatv deix mbu'ndongx nyei bun gorqv-kaeqv oc, zatv deix biangh bun gorqv-kaeqv longx haic. Longx haic. Mbuo i norm mbu'ndongx. Laah bungx dapv jienv naaiv nor, yiem jienv naaiv nor, jienv naaiv siou jienv naaiv haaix dauh an da'nqaang nzuonx muangx deix lorqc, yiem jienv naaiv dienx taaih, yiem jienv naaiv siou jienv naaiv. Nor laah laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh fin-saeng, tov Tin-Hungh tipv jaax. Dieh nor leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, ih muonz mbuo njiec deix mbuo naaiv oc, nor tov Tin-Hungh ceix fuqv. Bye bye, bye bye mienh muoz. Laengz zingh gorqv-kaeqv taan meih nyei ndau wuov ndo haic nyei waac bun yietc zungv duqv hiuv benx nzung, benx ndau wuov longx haic nyei nyungc zeiv bun taux yietc zungv benx nqox nyei mienh oix zuqc jangx taux auv nyei nzueic, mv daan nzueic yiem buonv-sin, mv baac nzueic yiem hnyouv, nzueic yiem lingh wuonh, nzueic yiem ninh buoz zaux zoux nyei gong. Laengz zingh gorqv-kaeqv taan naaiv longx haic nyei nzung bun yietc zungv oc. Bye bye. Bye.